Tau ia ina o ufitia ulutao, Aua le maota tulutulu i tao ua soo lona taiao, aua o Samoa o le atunuu tofi. Faataalolo ia le paia tele i le laau ma ona la, e leai se na te faamatua o faivaina le paia tele i paia o aiga ma tama, a o le mamalu maualuga ia Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, a o paia o Fuga o Aatasi e pale ai le pelu o le talalelei, se ua faamalo le folau manuia, faamalo le folau i lagima, le aso toonai mulimuli o Iuni 29 2024, e faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leana, ma le faletua ia Upulasi, susuga i le Toeaina le Le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Toeaina, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli, Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua, Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou, Pastor Tuaupepe Misa ma le faletua ia Siliana, Reverend Lolofia Filipo Auelua ma le faletua ia Miriama Ropati Auelua, Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga, paia o tama, o aiga ma o latou tama, o tama foi ma aiga, le usoga Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu i Tootoo o Faleula, le Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa i Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Galumalemana Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Taitai Sili aemaise foi o Afioga i alii ma tamaitai faipule mo le usuia o le fono i lenei vaiaso. Polofesa Tofa Manino a o le fomai o le tamaoaiga Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina Dr. Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu. Ia aemaise foi nai tatou lagolago malosi mai Hawaii le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, good morning ma le nofo a alo. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia, good morning Molly. Susuga ia Felisa Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, good morning Maria. Aemaise le afioga ia Lemalu Leala Misa ma le faletua ia Fafagu ma le nofo a alo mai Melepone. Malo lava le onosai le maleifua mai lenei taeao fou o le ao sinasina a si o tatou atunuu i nai tamā ma tinā matutua. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning Moananu. Malo le soifua manuia Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Aso Vale Faalava Au Tiotio i Nuuese Paula Banks Faasu Tusa Faaefili Lesina Leavai, good morning. Maria Akiau Sinalei Burton Tuala Maria Blakelock Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Eseta Tamala Toa Mataio Maluloto Matagi Vi Lauano Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi Faaiu Faamau, good morning. Malo lava le soifua manuia ia te outou tinā matutua o le tatou mafutaga. Tai foi lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Mata'u, good morning. Talaiga ia Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana. Tapuai i le Fau ma Pepa, Laufili ia Rona Faigafa. Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, good morning Toalima. Papoalii Paulo Ioane ma le tausia a Kenese. Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu. Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina. Le Musu Gauta Brown ma Tina, good morning Tina. Pali'i Tele Moagututia Punaolo Tago ma le faletua Faanaea Upu o le Vavauaii ma Faamalu. Mati Malaga o Ma Seiuli Alii Lagolago Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Saipele Kome ma Anofale, good morning Anofale. Tuala Tauuma le lua Alesio Mulipola. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, good morning Silia Laei. Manuia le Sapati nei taeao Silia Laei faapea foi Lelovi Burgess. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti. Koleti po o a mai oe. Sione Haitang, malo lava le soifua manuia, Tauetia Taafuasua ma Roini, RJS, TV Upati, Ross Tui le Tufuga, le Afioga i le Komiti Tumau ia Lolo Mataua ma Gafo ma le faletua ia Gafo Sefulu Pauli Ului, ia manuia foi usugafono i lau Afioga Lolo Matauama, Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona Vita Smith, Taufai Tupai o le Vaililigi ma Moananu ma Marina, good morning. Tagaloa Tasisa Mataia ma Miriama, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Faasalafa, Manusina Setefano Toleafoa, pea foi Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, good morning. Atalina Patiole Staoa, Heni Autagavaia, Tooa Mataio, Onosai Tufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Ayan, Gretel Matangi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fualaau Manao, Selina Aling Nahio, Penny Maianeta Motunuu, good morning. Talofa Petronia Salele, Veni Kuba ma Anita Siliva Leuii ma Peta Salue Finau Moni, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pele Sauma, Suga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu. Lucy Poa mai lou soifua maloloina. Good morning Lucy Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliu mai. Taua Fesili Amituanai ma Lisi Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea. Peretiso Moevao Falealii o Tumua Vilianau Levave ma Monica Pale Smith Afa Malau Brown. Suga ia Vaea ma Janet Langshu. Good morning. Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua Amata Fai a Vito Iosefo ma Raiana. Motosagale Toetu ma Anastasia. Tupuola Anau ma Berenice. Tupuola Anau Berenice ma le faletua. Good morning. Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Pitone. Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita Tui Faasina. Perkin Tauvao Hiro, good morning P Weaver. Lofi Posia Moape Ilua ma Rosita. Matafeo Ramota Hilton, good morning. Fioga ia Sua Pentito Talofa Sua, Uliuli Tavai ma le aiga, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga, Seupule Niu ma le Kaume Valoia ma le Tausi, Valai Felise Ioane ma le aiga Alii, Le Fauvao Tuuaga Seata Leipen ma le faletua ia Lisa Solema, good morning Lisa. Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny, Suga ia Taila Faalua ma Alitasi, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Suga ia Mika Mulipola ma Filomena, Semilona Mauga Atua Julia Leifi, good morning Minareta, Vainalepa Jelson Keikuka, Mainuu Mainuoti, Tifa Fatialofa, Lupe Soliai, Faalupega ma le Tausi, good morning. Fioga ia Masoe Loloane Masoe ma Oli, Faumuina Lealali, Auvaa faapea foi le faletua ia Lita, good morning. Tofilau ma le faletua le Mamea Ilimalota ma Tamara, pea foi le Auanae, Fioga ia le Auanae ma le faletua ia Lina Tiului, le fetalaiga i le Falefitu, fetalaiga ia Lemuava, Tautala le po faapea foi le tausi ia Failelei, good morning. Faasavalu Faatu Faasavalu, Tuuu le Autalili, good morning. Tauaa le Toa Peletise Tamasone, aemaise foi le susuga ia Eletise Manuleleua, faapea foi le susuga ia Pita ia Pita le Aututu Manuleleua, malo lava le soifua manuia le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy, pea foi Elisapeta Ite Tamausu, good morning. Tapuaiga, tapuaiga le sao ia Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki, good morning. Maise le fetalaiga ia Samau le atigaga e ono Soli Tamalii Timani Samau my best. Ia maise foi le tausi ma le aiga alii. Ia lofa tele atu i lau fetalaiga Samau. Manuia lava lenei aso, faamanuia foi le Atua i le pisinisi. Le maleifua mai o le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga faapea foi le matou le tatou YouTube. Faafetai tele ia te outou tusitusi mai i le matou api o foliga, faamanuia tele le Atua mo outou uma i lenei taeao. Ia, se i kaukamuka mai le tatou api, a o le pese lea e momoli atu ai alofaaga ma tatou feiloai ai i lenei aso toonai mulimuli o Iuni, ia i lenei taeao matagofie. Ua afatonu nei le 7 i Sini, Ausetalia, le viiga o le Atua Soifua sa tatou feiloai ai i lenei taeao, tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai Faleseela Uta, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai luga o le matou api o foliga. Faafetai i lau Afioga Tuifaasisina Broken Tauvaohido mafuta mai, aemaise foi Faasalafa Feiborn, lea foi ua mafuta mai i lenei taeao. Venise Arieta, malo lava le soifua maua. Mai Lipine, good morning. Pea foi le uso ia Timu Auvaa Tito, malo lava le soifua manuia. Kele Auvale Ausage, malo le soifua maua i lenei taeao. Aemaise foi le faletua ia Filomena Mulipola, good morning. Veronica Fala, malo lava le soifua manuia. Faapea foi le susuga ia Seiuli Malaea TS Soliola, faafetai le mafuta mai i lenei foi taeao fou. Afioga ia Tagaloa Taualo Fagia, mafuta mai Wellington i Niu Sila, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Aemaise foi le faletua ia Doreen Misa, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, malo le soifua maua Doreen. Vai o le alofa Aleifi, mafuta mai Pagopago i Amerika Samoa, malo le soifua maua. James Haid Bernard, mafuta mai i Amerika, malo lava le alausu lenei taeao fou. Ia, aemaise foi le afioga i le faletua ia Maugamu, lea foi ua mafuta mai lenei taeao, malo le soifua manuia. Ia, aemaise la ia Lian Pesetauisa, faafetai faafeiloai mai i lenei taeao. Ia, viia lava le Atua i lenei taeao fou. Le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hido, aulelei le puletasi a le afioga mamalu. Ia, malo faafetai lava le tapuai mai Tuifaasisina, viia le Atua i lenei taeao. Ia, a o le avanoa foi lea e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, o laoa ma maota o lo o tausi ai le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu i lai tamā, tinā, o uso o tuagane aemaise lava i nai fanau pele. Talosia ia i le alofa o le Atua. Faafetai foi i le Atua, ia maua foi le feiloaiga ma le tinā matua ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, ia o lo o faasolosolo pea le malosi mai le Atua. Viia le Atua, faafetai. Tala fiafia e mai ia te outou o e o lo o talosia pea le feagai ai ma gasegase o le tino, le faafetai i le faamalologa a le Atua e auauai mai pea ia te outou. Talosia ia i Lona alofa, lagomaluina pea outou taotoga tiga i lea aso ma lea aso, lata se aso ma se taimi e foi mai ai le malosi atoatoa i outou tino, e ala lea i togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua, ia aemaise foi le fesoasoani o le au tausimai i maota ma laoa. Pese lea, aemaise foi le soifua matua le mamalu o le atunuu e ua ova ma le 70 tausaga le soifua, faamalo le onosai, malo foi le soifua maua ia te outou matua matua. O le mea sili ma le taua, o lo o faaopoopoina pea e le Atua aso ma tausaga, ia aua le mafutaga ma nai fanau, o alo ma fanau, o aiga pele, uo ma e masani, ia aemaise foi o nuu ma afioaga ma ekalesia. O le pese lea mo outou. Who are you to forgive the sin? Only God can do such a thing. Now we know you a blasphemy, because you're the man, but you make yourself a king. Come on, bro, that will never be. Look around here, if you can see, everyone knows that God is our Father and He is our only King. Aisea e manatunatu ai faapea o outou loto, le fea e faigofie, faamagalo agasala, po o lou fai atu, tulai ma ave lou moega, soia te masalosalo, ai e faatuatua, auā na pau lenā o le mea fiafia mai ai le Atua. O mai laia ia te au e malōlō ai o outou agaga, ma ia outou manatua, o le atalii o le tagata, o lo o i ai le pule e faamagalo ai agasala. Lo'u atalii tula i mamo Nou moega o au agasala. unto them, Receive the Holy Spirit. As the Father sent me, I am sending you. Whose sins that you forgive, they are forgiven. Whose sins that you retain, they are retained. That is my power. I'm giving it to you. Now go, remember, this is my promise. I will be with you till the end of the age. Ou te le fai atu foi, o nā lau aposetolo lea na tuu i ai le pule, faamalōlō ai maʻi, tuli ai temoni, ma faamagalo agasala. O ai la se isi e sili, i lo le au ositaulaga, lea na auina atu, fai nuu uma ma soo, tala'i le talalelei, baptisaina tagata, na tatou salamoia, ma o atu le au ositaulaga, auā o i latou ia o lo o ui mai ai le mana. Iesu lo'u matai, Le Atua e faafetai, Le togiola lea ua ou magalo ai. Iesu lo'u matai, Le Atua e faafetai, Le togiola lea ua ou magalo ai. Le togiola lea ua ou ola ai. Le togiola lea ua ou ola ai. Toe 22 minute ona tā lea o le itulā e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina i le susuga i le Aposetolo ia Kelemete Patolo pei ona outou faafogafoga mai ai, momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o tino. Ia e momoli foi le faamalo ma le faafetai i le afioga foi na maliu mai i le aso ananafi ia, i le tatou ofisa ia ma tuu mai ona nofoa e lua, peimeni o ona nofoa e lua e $400. Ia e le fia faalauiloaina le suafa, ia a lea ua taulimaina i inei o tou nofoa e lua, a ia le peimeni o nofoa e lua e $400. Momoli atu faafetai tele le faamalo, le faamaopoopo mai foi i le tatou faamoemoe e pei ona tapenapena mamao atu i ai. Ia faafetai e le o toe tele foi ni tatou peimeni o totoe. Faafetai tele lava le mamalu o le atunuu. Ou te iloa o le aso lenei e maua ai le avanoa o le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia o nei la ma te tietie ai loa pe a uma le tatou polokalame e momoli le tatou peimeni lona lua, momoli le tatou peimeni lona lua i le aso 4 o Iulai, ia aua o le aso mulimuli ea le aso a taeao pe a, ia ona soo loa lea ma le masina fou, ia ae le avanoa le afioga i le Tapaau Faasisina ona o galuega. Pei na pau ia o aso avanoa na o faaiuga o le vaiaso, taeao la lea o le a savalivali atu ai foi, a lenei la aso lea o le a tietie atu ai foi ia pe a uma le tatou polokalame e tuuina atu le tatou peimeni lona lua, ia ma ua ka fiafia atili ai foi. Ia faapea foi la ma le toe aumai o se latou lisi, ia se i tau faanumera i ai tatou nofoa ma tatou laulau po o gafea tonu o le fale e nonofo ai ia tatou malo faaaloalogia, ia ona ou taumafai loa lea e faanumera ia tatou laulau ma tatou nofoa. Ia i ai le isi tatou faatasiga lea e tulai mamao mai, tulai mai i le vaiaso muamua, ia ona ou tufaina atu lea o tatou ticket. Ia a o latou o lo o faafofoga mamao mai, ia aua le popole foi i lau ticket, e mafai lava ona foi ona faamaopoopo i o i lea aso pe a, ae afai e le finagalo i ai, ia e mafai foi ona aumai le tuatusi, ia ona ou oo lelei atu lea e momoli atu i lou nofoaga po o lou alaalafaga, ia ae mo i latou o mafuta mamao mai, ia e mafai ona lafo atu aua lea e le i taitai. Faasilasilaga lena e momoli atu ai le faafetai tele i lau fetalaiga lea sa e maliu mai i le aso ananafi, faaoo mai foi ia nofoa e lua o oe ma le aiga alii, faafetai tele. Ia o lea foi ua taunuu mai le vaalele, le pailate, le vaalele mai o i Alaska, le pailate le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, ia tina matua lea, ia e mamao le mea e tapuai mai ai faiva o le afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le Vaega Faaupufai Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, ia lea la ua maau i le $400 e fesoasoani i le tatou faamoemoe, $400 mai Alaska, ia e fesoasoani i le tatou faamoemoe. Faafetai tele lava le agalelei mai i le mamalu o so tatou atunuu, ia o e o lo o tapuai mamao mai, ia a o feagai tatou ma tatou faamoemoe, ia aemaise foi le faalauiloaina foi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata, ia a o talatalanoa mai ai foi le afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le hero o le polokalame, aua i lea aso ma lea aso o le tatou polokalame nei. Ia ua le se i toe faafofoga mai la i tatou pailate ia ua taunuu mai, leaga e fai foi lelei foi lava le fofogaina atu i taimi uma ma aso uma, ia e i ai se tagata ua misi, ia a lea e maua le avanoa e toe faasao ai le ava ma le faaaloalo. O le tatou vaalele mai Hawaii le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, ia ou te iloa o le ave vaalele o Lilo. O le pailate o Lilo, ia a o le tapuaiga ia o Baby ma le nofo a alo, faafetai. $1,000, faapea foi e 5 nofoa, $1,000, faapea foi le 5 nofoa, susuga foi ia Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua mai Western Australia i Perth, ia po o Perth foi, faafetai, $1,000. Ia aemaise foi 3 nofoa Faumuina Sefo Sione ma faletua ia Alapama mai Brisbane, ia $600, faafetai tele. Faapea foi le 2 nofoa le susuga ia Lucy Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliu mai Brisbane, $400 lea ua taunuu mai, faafetai tele lava. Faapea foi Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma le faletua ia Faaumu mai Brisbane, e 2 nofoa, fesoasoani mai ai i le tatou faamoemoe, $400. Faapea foi le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, 2 nofoa, $400 fesoasoani mai ai i le tatou faamoemoe. Faapea foi le tasi nofoa le faletua ia Lau Brown, $200 mai Brisbane, faafetai tele. Faapea foi le tasi nofoa si ou uso ia Toa Mataio mai Brisbane, $200, faafetai tele fesoasoani i le faamoemoe. E faapena foi le tasi le nofoa mai i Amerika, mai ia Petronia Salele, faafetai lava Petronia. Ia, e tasi le nofoa, $200 lea fesoasoani mai ma le faamoemoe, faapea foi ma le $58, ia, mo le se ipu kofi a le afioga i le Tapaau Faasisina, aemaise foi le tatou inisinia ia Michael ma lou nei tagata. O le aofaiga la o le tatou fesoasoani i lenei taeao, ia po o le Air Force, ia e lea ua $4,400, $4,400. Faafetai tele lava i le mamalu o le atunuu o e le mafai ona auai mai le tatou faamoemoe, ia a o lo o finagalo pea e tuutuu mai le fesoasoani, ia e ala i le lafo mai o tatou tickets mo le faamoemoe. Faafetai tele lava le agalelei i le tatou polokalame. O lea foi ua tauaaoina le $200 mai le susuga ia Seiuli Malaea Soliola, taofi ai le latou laulau. Faafetai tele lava i lau susuga Seiuli, tai le faamaopoopo mai le tatou faamoemoe. Faafetai foi le agalelei i le afioga i le Taitai Sili, ia aemaise le Vaega Faaupufai Puipuia Ia Taua Tagata Samoa. Ia, tou silasila atu foi i le tatou fono i le vaiaso na tea nei, se alualu mai pepelo e le maua, sole, Ai lava o se faigamalo ua kumu i le kalapepelo le faigamalo a tatou lea e i ai nei. Ia aemaise lava le tau o le soifuaga, o le tau lava o le soifuaga lea pei sa fesili ai le afioga ia le sui usufono ia Maulolo Tavita, ia ua aumai faatasi ia mea e le tatau ona tuufaatasi ma le tau o le soifuaga lea e manaomia i aso uma, o le suka, o le falaoamata, o le alaisa, o meaai aemaise foi le moa lea, ia aemaise foi o tulaga faapena e pei ona silafia e le mamalu o le atunuu. Faafetai lava i le mataala o sui usufono o si o tatou Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo, ia se i afio mai le tatou polofesa. Manaia lava tatou fesili, aua o le mea lava lea ou te mimita ai tele i le tatou polokalame, e i ai le polofesa e faafesiligia po o le a sona silasila i lenei tau faavalea e faavalea ai pea e lenei faigamalo le mamalu o le atunuu. E le gata foi i lea, ia po o le a foi sona silafia ia i le faamasinoga lea foi e saunoa mai ai le Tamaitai Palemia, e le guilty ia, e totogi le $750,000 agai i le sa avea ma i le sa avea ma Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia fai mai e le sala le Malo. Ia se i tatou fesili uma i le afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, ia se i fesoasoani mai foi i le mataupu, ia ma faamalamalama atili ai pea le faafofogaaga a le mamalu o si o tatou atunuu. Atua o e o lo o susue pea le faamalama ma tilotilo i si o tatou atunuu sa soifua ma ola mai ai, ia ma tui atu le mulipapaga a o feagai ai ia ma faiva ma tiute i lea aso ma lea aso, aemaise o le tatalo e le aunoa i le Atua, faamanuia le Malo o Samoa mai e matutua seia oo lava i alo ma fanau iti. Pese lea e momoli atu ai alofaaga i le latou uma lava o e na lau atu suafa, faafetai lava mo lo outou agalelei mai i le tatou faamoemoe e ala lea i le faanatinati mai o tatou peimeni, aua a maea atu lava tatou peimeni, ua maea atu foi ma malolo atu ai foi ma lou toe taualaga atu i lea aso ma lea aso ma lea aso. E talitonu e le o toe mamao le masina e faagata ai, o Aokuso, Aokuso e faagata ai loa tatou peimeni ia, ia ma iloa tonu ai loa i latou o e o le a i ai i le aiga, o e o le a i ai i le tatou aiga. O le aiga faatupu, aiga faatupu ma le tupu o tupu. Ia, tupu o le tautala i le faamaoni, tupu o le finauina o le faamaoni, ia e pei ona i ai i totonu o si o tatou atunuu o Samoa. Le Afioga i le Taitai Sili, o le na faamanuia i ai le Tupu Silisili o le lagi ma le lalolagi, ia a o le i fanau mai. Lea la tatou te feagai i lenei vaitau, taumafai e tetee atu le talapepelo ma le pepelo le mafaufau o lo o fafagaina ai pea si o tatou atunuu i lea aso ma lea aso, i lea taimi ma lea taimi, faigamalo o lo o tulai mai nei. Pese la lea mo outou uma o e o lo o lagolagoina le tatou faamoemoe lenei ia Oketopa aso 4. Oh, yes, yes, oh. Toe 7 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na tapenaina e le Ekalesia Aso Fitu mai Mount Druitt pei ona outou silasila ma maimoa mai ai i siufofoga matagofie ia aemaise foi le aulelei o le fanau a le Atua mai le Ekalesia Aso Fitu pei ona outou silasila ma faafogafoga mai le viiga o le Atua na lagiina lenei taeao. E momoli atu foi le faafetai tele lava i le faletua po o le tina matua foi ia Moana Ekeloma mai Alaska. Moana Ekeloma mai Alaska, ia lea e tusi mai le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hido, lea sa faaoo atu ia te ia lana $150 a Amerika ia mo lona nofoa. Lona uiga la Tuifaasisina, ia e lea e tusi mai Tuifaasisina, ia i ai se taimi leaga lea sa tusi ae i le afioga i le Tapaau Faasisina, ia a lea te le i mauaina. Ia o nei lava e le i usu mai le Tapaau Faasisina Tuifaasisina. Ia ae faafetai tele lava la lea ua ou tilotilo atu, faafetai foi i le faafeiloai mai ma fesootai mai i lau afioga Tuifaasisina, ia lea o le a faamauina foi i lalo le vaalele ia po o le tamaitai pailate foi ia Moana Ekeloma, ia lea foi ua tauaaoina lana faigameaalofa mo le tatou faamoemoe ia Oketopa. E momoli lava le faafetai tele lava e le i taitai ona oo atu ia Oketopa, ou te vaai pea i le tou agalelei ma le tou fesoasoani mai i le tatou faamoemoe. E talitonu foi ua le gata i le tou silasila i le afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, ia a o le tou manatu mai foi i le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa ma lou tagata, ia o lo o faia le galuega i aso uma, aso uma, aso uma, taulogologoina o le mamalu o si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, aemaise le faafofogaaga a le HRPP, ia o e le fiafia tele e o i luga o upega tafailagi, logo puialiiina pea i mea o lo o tutupu mai si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Ia e viia ai le Atua, faafetai i Lona. O le mea lea ua oo mai, pei lava ua ou maalili. O lea na ou mimita mai nei faapea fai mai ia Toleafoa o lea ua uma ona faamafanafana le tatou ofisa nei e ala lea i le ki o le o le o le o le ea o le o le ea mafanafana. Ia a o lea la ou te mimita lava a ua ou faalogologo atu nei, ua amata ona tutu mai moge foi lele o le maalili. O lona uiga la, o le a toe foi e tui le pela ia pe toe foi e fai le pulupulu. Ia ae faafetai foi mo le agalelei mai i le mamalu o si o tatou atunuu. Momoli foi le faamalo ma le faafetai tele lava i le afioga ia Mata Phil Ramota Hilton, ia sa feiloai atu foi i le shopping centre, ia ma tauaao mai ai foi se seleni, ia aua foi se ipu kofe a au ma si ou tamai olive sa ma sa ma feofeoai i shopping centre. Ia faamanuia lava le Atua ia te outou, mamalu o le atunuu o e o lo o agalelei mai pea i lenei polokalame, e ala lea i le seleni e faatupe ai lenei polokalame, ia aemaise foi e ta te tau lilia lava ma te tau popoe, aua o nei foi mea o seleni, ia o le afu foi e oona fai mai ai ia tala a isi tamaiti. Ia ae te momoli lava lou faafetai tele i le tou agalelei mai i lenei polokalame. Ia e ala lea ua le gata foi i le tou agalelei mai i so o se tupe fia faamaopoopo aua le fofoaina atu i Samoa, aemaise foi nai tatou malo faaaloalogia o lo o auai mai i luga o le tatou polokalame, ia a o le tou agalelei mai foi mo le afioga i le Tapaau Faasisina ma ulaki atu ai ma au ia, ia aemaise foi ia le tatou inisinia ia Michael, ia e ala i le iputi, ia a o sina taumafa foi o le aoauli, ia faafetai, faafetai, faafetai tele lava tou agalelei mai i le polokalame nei. Ia, o lea e maua i le afioga i le Tapaau Faasisina e faapea o le afiafi a nanei, ia o le a faia ai le polokalame a le afioga i le Taitai Sili faapea foi le hero o le tatou polokalame, ona e le avanoa mai laua i le Aso Sa, ai o le Aso Sa o le a malaga ai latou ma le afioga foi i le alii faipule ia le ia Lauofo, ia pea foi le hero o le tatou polokalame ia ma le Taitai Sili e agai la i Niu Sila mo le faamoemoe foi lea i le finauina o le sitiseni lea ina ia toe faafoi mai le sitiseni i le mamalu o le atunuu o Samoa. Ia, o le sitiseni lea o lo o tele ai foi le vavao o media si vaega lele. Ou te ofo i le vavao ae solomua lava i media na omai overstay ai i Niu Sila ma taufai ni nofomau. E, a o lea e vavao i le, i le, i le, i le, i le, i le pili lea, a, i le sitiseni lea, a ua le faamaopoopo mai le faigamalo, a ua le a, lagolagoina e le faigamalo, ona manaia laia lea o media ia, faaaoga mai le mapuni, faaaoga le mapuni. A tou silafia lelei i ina sa taumafai ni tou sitiseni i Niu Sila ma taufai tou nofomau ma nonofo atu ai faafafine ona o le fia nofomau Niu Sila, faapena uma lava le mea lea e agaga i ai le Afioga i le Taitai Sili. Toe aumai le sitiseni, faafoi mai le sitiseni e sitiseni ai tagata Samoa ia na e agavaa i le sitiseni lea. Ae faaaoga le mapuni pe afai e le fia lagolagoina le faamoemoe. E le o se faamoemoe mo Saina po o ni Fiti po o ni Toga, o faamoemoe mo Samoa, a tamalii o Samoa, o e e agavaa i le sitiseni lea. Lea la e faimalaga agai ai le Afioga i le Taitai Sili faapea foi le Sui Taitai le Amomua le Tuiatua ia Lauofo, fetalaiga ia Lauofo, ia aemaise foi le hero o le tatou polokalame, ia, aua le faatalatalanoaina o le pili lea ma mea faapena. A o tatou ia e le fia lagolago, faaaoga le mapuni, ae faafetai ona ua maua ni sitiseni ina i e nonofo ai i Niu Sila. Ia, o le faaaliga lena i le ava ma le faaaloalo tele lava. Ia, faafetai foi Tuifaasisina, lea ua aua le popole fua, faafetai le mea sili lava o le malamalama. Ia, ua i ai foi le taimi e misi atu ai, ia, a o lea e malamalama mai ia te outou, faafetai tele lava le agalelei mai. Ia, o i, o le vaega lea e sao ai ia le tala foi lea a si loomatua na o ma si ana fanau, na o nai tamaiti e faatietie, faatietie le loomatua, faamatamata i le aulelei o lenei o Niu Sila, faamatamata i le aulelei o Niu Sila. Ia, ua alu alu nei la le tietiega a si loomatua, e le fia alu la le toeaina. Toeaina ua matua, ia pei o le loomatua lea e vaemoemoe lava le loomatua e o ma tamaiti. Ia o ma tamaiti, ia na la ua alu loa le tietiega, ia fai mai loa laia lea o le a foi, ua alu loa le tietiega, faalogo atu ia tamaiti nei i le avetaavale, pao lava le pau, pao lava le pau. Ia, alu lava lea o le taavale, fai mai loa lea o le, o a ea nei mea e pao? Ia, le loomatua la lea, faalogo atu le loomatua i le pao mai. Ia, fai mai loa lea o le tala a isi tamaiti o la e talanoa latou, pull over, pull over, pei uma ua pa le pau. Ia, na la afe loa i tua, vili loa lea o le toeaina, faapea atu lava la le loomatua fai mai, ia, o faapea tala a tamaiti, o lea ua pull over le matou taavale, pei lava ua pa le pau. Faapea mai loa lea o le tala a le loomatua, e taugata lena mea o le pull over. Talofa e i le taavale a si au fanau. Ia aua foi la lena tou faamaite tietie. Ia lena, o le tulaga la lena lea e i ai isi vaega sia i o i Niu Sila, e tele mea o le le fesoasoani, o le le o le le a foi, faamaopoopo, ae toe tele foi le tautala. Tautala fua i le Afioga i le Taitai Sili pe la i ai lava se isi o latou, aemaise foi le faigamalo lea e tulai mai nei e tausoso lava i le Taitai Sili. E leai lava ma se isi, leai lava ma se isi. Tele mea lelei ua faatinoina e le Afioga i le Taitai Sili ona o le alofa faamaoni ia Samoa. O le faamatalaga lena, ia ae ou te fiafia lava e faafeiloai foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa lea ua mafuta mai, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, le foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o si matou Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio. Le malo le soifua manuia Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie NU. Maua foi na ou faatalofa ma ou faatulou atu foi i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga faifaipea, aemaise foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu, maea foi ona e faataunuuina se tasi o tulaga masani o le tatou faaaloalo, faapena ona faatulima ma ufufutai le alofa ma le agalelei o le Atua. I lenei foi la taeao Ainuu, o le fou foi o le Atua lea ua tatou mafuta i lenei taeao. Ia viia Lona alofa ma Lona agalelei. Talitonu foi o lo o tapena e le Atua ia lea taeao ma lea taeao, ia tatou te mafuta ai pea seia oo i le taimi ia na te finagalo ai, na te amia tatou taitoatasi. Malo le soifua ma le lagi manuia Ainuu. Ia, tatou tau faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa, ae pe mafai lava ona toe kape ifo lava lou ea lea lea sa e faasilasila mai ia te au o le ea mafanafana, a o lea ua ou faalogo atu ua ou maalili. Pei e foliga mai na o le malulu lava le mea lea e sau ua atili ai na fetaui ma le malulu. O uiga la ua tutusa oe ma le taitai sili. Malulu tele le mea lea na fai le fono ua, a. Pei o le tulaga lena. A le isi mea i ai. Faamalo faafetai, malo foi faafetai i le alofa o le Atua i lau Afioga i le Tapaau Faasina, lea foi ua tatou tau feofoofotai i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao matagofie. Ia, viia ai le Atua ona o Lana fesoasoani aemaise foi le tausiga, ia, mo tatou uma. Lea foi ua faasilasila i le mamalu o si o tatou atunuu, ia, o le afiafi a nanei, ia, o le polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili po o le itula e afa o le 3 ia tatou, ia, ae fikafika ifo lava e oe ia po o a taimi, leaga ua oso mai foi lou maalili. Toleafoa. I, manaia foi le faasilasilaga lena manu ae le i faagasolo le tatou polokalame mm. O le o le le aso a taeao o le a malaga ai le Afioga i le Taitai Sili, ia ou te talitonu e le fetaui ma lona polokalame mo le aso a taeao. Ia lea la ua fetuunai, ia leaga e i ai ia vaega taua e tatau ona malamalama ai le tatou atunuu, aemaise foi tulaga o lo o faapena ona i ai le tatou fonotaga lea ua i ai, ia e fai lava sina maaleale o le tulaga o lo o i ai le tatou Malo i le taimi lenei, aemaise le tatou faigamalo o le fasa o lo o tulai mai i le taimi lenei. E i ai mea o lo o faapena ona fia saunoa ma faamalamalama e le Afioga i le Taitai Sili ona o tusa ai foi ma tulaga lea ua agai mai ai foi le Tamaitai Palemia, ia ma faasalalauga o lo o fai nei, ia ua tatou faalogologo atu na faiaina ia le Tamaitai Palemia i le Faamasinoga. A lea ua sisio le Tamaitai Palemia ia Fiame, ua sisio i isi tulaga foi nale i le pili ia e tolu lea na tatou talanoa ai foi ua leva na pasia ia pili. Lea la pe la ave sese ai le iuga o le Faamasinoga, le alagatatau na na afio mai le Afioga i le Taitai Sili, ou te fesili atu ai, manu e le i umi leaga o lea ua alu le taufaasese a le Tamaitai Palemia ma le latou vaega. Ia lea foi ua i luga o upega tafailagi i o latou i totonu foi o le Palemene, sa le mafai ona tali atu tele o tatou Minisita, tele o tatou afina sui usufono o le HRPP i lafoga ma tulaga o finagalo e saunoa ai Minisita o le tatou Malo, ona o le a? Ona o le faaauau o le tatou Fofoga Fetalai. Sao lelei. La ua silafia e tatou uma le mea o lo o tupu i totonu. O nisi foi o tatou ua le toe fia faalogologo lava i le fono, ona o tulaga o lo o faatino e le Fofoga Fetalai le tatou fono, o lo o faapena ona punitia ai le mea sao o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu. O le mea moni ia ma le faamaoni Samoa, o le tatou atunuu e mafai ona tuu i lalo le tau o le soifuaga, a ua le mafai ona tuu i lalo le tau o le soifuaga ona o le faaletonu o le tatou Fofoga Fetalai, e le tuu le avanoa se i faamatala atu ai i le i Minisita ia e tuu i lalo le tau o le soifuaga ae tafiofi mai e le tatou Fofoga Fetalai. Ua tatou iloa o le tatou Fofoga Fetalai, matua tele le faaletonu, faiaiga faalima i luga o le Faamasinoga o tulaga tau faavae i totonu o le tatou atunuu i luga o fonotaga a le Malo, faalima na faiaiga e le Taitai Sili. Lea lava e atagia lava lona fai mea faaauau ma lona fai mea e le migao. So o se taimi lava e tulai atu ai le sui o le tatou Vaega Faaupufai, aua lava le taugata o le soifuaga o lo o i ai tatou i le taimi lenei i Samoa, ae o faapena lava ona fai lava le uiga lea o le Fofoga Fetalai o le faaufiufi. Aua o le mea moni lava ma le faamaoni, o le tele o mea e fesiligia ai, le alagatatau lena ia Toleafoa ona faavasega le taimi o le Afioga i le Taitai Sili e tali mai ai i mea uma nei, ae le i afio i Niu Sila e tusa ai foi po o le mea lea na saunoa ai Ainuu, e ala atu foi le Afioga i le Taitai Sili ia ma le fetalaiga foi a Lauofo ma le fetalaiga a Lealailepule, e fai foi lenei galuega sa tatau ona fai e le tatou Malo, sa tatau ona taulamua ai le tatou Malo, o le a? Mo le setiseni mo nai tagata. O la e toatele tagata la i Samoa o lo o agavaa e tatau ona omai i Niu Sila, ma e agavaa foi latou, a ua punitia ona o le a? O le leai lava o se lagolago a le tatou Malo. A o le mea, a tutū faatasi, faigofie ia. Ia lea foi la malaga le Afioga i le Taitai Sili, malaga lava latou ia i o latou seleni ma mea uma latou te faatinoa ma latou taimi, ona o le a? O le alofa ia te oe lea e faalogologo mai, o le alofa i le au fasa ia le malamalama, o le alofa i le au faasalalau ia, le toatele o latou na mai auala le talafeagai ma ni auala foi na e le fetaui. Ae le a le mea ua taui ai e latou le tatou atunuu? E leai se tutu faatasi, leai se galulue faatasi. Le aoga lena o le talanoa ma le Afioga i le Taitai Sili, faamalosia ai tatou, aua ne i o tatou momoe, aua ne i o tatou fifilemu, tatou tulai mai, sii le mau, tatou o faatasi. O le tatou atunuu i le taimi lenei e le o agai i se tulaga lelei. O le 4 la lenei i le afiafi a tatou i nei i le taimi i Ausetalia, o le 4 o le afiafi, masalo po o le 6 lena taimi a Niu Sila, a o le 7 lena le taimi a Samoa, pei ona masani ai ona talanoa mai le tatou tama le Afioga i le Taitai Sili, ia e tatou faamalamalama le mamalu o le atunuu ma le aufasa ia. Tatou inoino i le upu lea fasa, o le fasa e le se mea lelei. Tatou inoino i upu o tagata e faafoliga, lea mai faatuatua, tatou inoino i ai. Aua ne i tatou tuutuu filemuina, ia tatou alolofa i le Atua ma Lana amiotonu. Pei o le tala atu lena Ainuu ma le faaaloalo lava. Malo Toleafoa, talitonu o le a tatou o sao loa i le tatou malu taeao. Ia, meamanu foi e le i oo i le taimi o le polofesa, aua foi le tele o tatou faafesili ia Toleafoa. Ia faafetai lava Ainuu mo foi lenei taimi e faatino ai foi le vaega taua o le tatou polokalame, malu faaleagaga, aua foi tama ma tina matua pei ona masani ai. Ia o le aso la nei, le aso 29 masina e 6, 2024, faamauina ai foi lenei malu faaleagaga aua foi le tatou savaliga agai i luma aemaise lava tama ma tina matua e faapena ona agai ai le latou taimi i taimi paganoa e fesoasoani ia te i latou e ala foi i mafaufauga faaleagaga. Lea ou te toe alofa ma faatalofa atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le maleifua mai ma le soifua maua ma le lagimaina, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau mo lenei taeao, maua mai le Tusi muamua Korinito, a lona fuaiupu e 10, a lona mataupu e 10, ia faitauina le 12 ma le 13, faamolemole Ainuu. O lenei, o le manatu o lo o tu ia, inā faaeteete ia ne i pau. Ua le maua e outou se faaosoosoga e ese i lo tagata, a ua faamaoni le Atua o le na te le tuuina atu outou i le faaosoosoga e sili i se mea ua outou le lavatia, ae sauni foi faatasi ma le faaosoosoga se mea e sao ai, ina ia outou lava oono, lava oono. Se i toe faitau mai le fuaiupu 13 faamolemole. Ua le maua e outou se faaosoosoga e ese i lo tagata, a ua faamaoni i le Atua. O le na te le tuuina atu outou i le faaosoosoga e sili i se mea ua outou le lavatia, ae sauni foi faatasi ma le faaosoosoga se mea e sao ai, ina ia outou lava oono. Ia faamanuia le Atua i Lana upu i lenei taeao. Tama ma tina matutua, aemaise foi uso ma tuafafine, fiafia tatou te fetufaai i le upu a le Atua mai lea taeao. O Lana upu mo i tatou, mo i tatou i lenei taeao, ua faamanatu mai ia i tatou le upu lea o le faaosoosoga ma le upu lea o le tofotofoga. Mo le au kerisiano po o tatou, o le a le eseesega i le va o Satani e faaosoosoina ai tatou ma le Atua e tofotofoina i tatou? E lua upu ia e manaia tatou te mafaufau ai pea i le tofotofoga a le Atua ma le faaosoosoga a Satani. Ia aua ne i, ne i finale fenumiai upu ia e lua, o le faaosoosoga a Satani ma le tofotofoga a le Atua. O le a se faamalamalama mai o le Afioga Paia i le Atua ia tatou mautinoa ai ma mausali ai ma tatou manatua ai le taua o le tatou malamalama i le faaosoosoga a Satani ma le tofotofoga a le Atua. O le faaosoosoga o se mea e sili ona mamana. Ioe. O le faaosoosoga o se mea tasi lea mana. Lea e faaaoga e Satani. Ua faapea mai le Afioga Paia a le Atua, o lo o i ai tagata i taua faaleagaga, ma o lo o i ai foi i filifili malosi ma le tomai e faaosoosoina ai i tatou. O tulaga ia o lo o i ai tatou i lenei soifuaga, mo mea o mafaufauga po o mea faaleagaga. E taua tele le tatou malamalama i ai, le faaosoosoina o tatou. O le mafuaaga lea ua lapatai mai ai le Afioga Paia a le Atua ia tatou sosola ese mai faaosoosoga ma aua le tuuina atu ia Satani se tulaga e tu ai. E i ai le tatou Tusi Faitau sa tatou talanoa ai foi i le isi foi a tatou malu faaleagaga, le Iakopo e 4 lona fuaiupu e 7. Ia po o le Efeso foi e 4 lona fuaiupu e 27, o lo o faamalamalama ai ma lapatai mai ai tatou e le Afioga Paia a le Atua, ia tatou sosola ese mai faaosoosoga ma aua le tuuina atu ia Satani se tulaga e tu ai. Manaia ia e aumai lava le upu a le Atua ia i tatou e faamanatu ma faamanatu pea ia i tatou. Le taua lena. Ae o le tele o taimi e tu ai, ma le tele foi o taimi e lape ai tatou. Lona uiga e i ai taimi e le tu ai tagata e mafaufau i lena mea ma le valaau i le suafa o le Alii e taofi i latou mai faaosoosoga. Se isi faaupuga ia malamalama ai, e tatou te le manatua mea ia, mea ia tatou te fetufaai ai. E galo, a le ia tatou, e tatau lava ona e manatuaina i lou mafaufau. Aua o isi taimi, ua e le tu ai ua galo. Ia ona faafuasei lea ona e valaau atu i le Alii, taofi mai faaosoosoga, ua tele faaosoosoga. Le taua lea o le faamanatu. E talitonu le toatele o tagata pe a latou iloa o Keriso o le a latou le fetaiai lea ma faaosoosoga. Lona uiga, o le mafaufauga o tatou, a ua ia tatou Keriso, ia, ua tatou iloa lelei o le a aumai faaosoosoga. Ia, a o le mea lea ua tupu nei, o le lē saunia. E ese lava la lou fiafia ua ia te oe Keriso, a o le taimi e sau i faaosoosoga, e te le o tapena. E te le o tapena e tetee atu. Na ona oo mai lava faaosoosoga e mafaufau loa i le Alii. Leai. Uma lelei na tapena tatou ia tatou tetee atu i faaosoosoga. O nisi taimi e i ai ai le gaua'i atu o lou loto. Ua gaua'i atu lava lou loto i faaosoosoga ma ta'itai atu iā oe ma vaivai ai lava lou loto ma le salamo. Le tele ia o le faaosoosoga a Satani o lo o fetaiai ma tatou. Ia sau le faaosoosoga, ua te i lava ua e gaua'i atu ai lava ma e vaivai atu ai lava. Ona o le a? Ona o le lē manatu mamafa i le upu a le Alii. O lo o aumai pea ia i tatou e faalototele ai tatou, ia ma fai ma tatou upega e tetee atu ai faaosoosoga a le tiapolo. E faaosooso le tiapolo ma tofotofoina e le Atua. O le a le uiga o lena faaupuga? E faaosooso le tiapolo ma tofotofoina e le Atua. E talia e le Atua Satani e faaosoosoina i tatou, ae o le taimi foi lena e tofotofoina ai tatou e le Atua. O lona uiga la, e ese lava ia faiga a le Atua. Faaosooso mai Satani, a o la e tofotofo mai e le Atua oe. Aua e i ai ia nisi o Minisita i totonu o le tatou Palemene, totonu o le tatou Kapeneta, ua latou faaaogaina sese le upu o le faaosoosoga ma le tofotofo. Ua latou ave le faaosoosoga i le Atua ae ave le tofotofo ia Satani. Leai. Ia manatua le tatou o le faaosoosoga ave iā Satani. A o le tofotofoga o le mea lena a le Atua. Ia manatua lelei, e aoga tele ia i tatou. Ia aua ne i faapea se isi ua faaosoosoina e le Atua, leai. Tofotofo e le Atua i tatou, a o Satani lava lona galuega lea o le faaosooso. E fia la ni tagata e te iloaina la e faaosooso? Fia ni tagata lea e te iloaina o lana mea lea e fai i aso uma o le faaosooso? O Satani lena, faaosooso. A o le taimi foi lena, o la e tofotofo ai oe e le Atua. E le finagalo le Atua ia tatou faalagolago i lo tatou lava malosi e sola ese ai mai faaosoosoga. E finagalo le Atua ia tatou faalagolago atoatoa ia te Ia. O mea na lea e manao ai le Atua, tatou faalagolago atu ia te Ia. Ae le o le faalagolago i lou malosi. Aua tatou te iloa o le Atua na faia i tatou, tatou te vaivai. Tatou pauu mai lava i le amataga i le uluai tagata. Afio mai foi lea o Iesu, maliu ma toe tu, a lea lava tatou te pauu lava. Aisea? O le lē manatu mamafa, o le lē taulotoina o Afioga Paia a le Atua. E feteenai le faaleagaga o lo o galue i le loto o le tagata talitonu. E moni o le kerisiano ua i ai se natura fou, ae o lo o i ai pea le natura tuai. O le a le natura tuai? O le agasala. Ma le mafuaaga lea e taua ai le ga'uai atu i le natura fou o lo o pulea Iesu. O le natura tuai o le tagata o le agasala. E tatau lava ona tatou malolosi i pulega a Iesu Keriso. Ma e na o lona mana lava ma le valaau atu i lona suafa e mafai ai ona tatou faia mea uma. O mea ia o lo o faamanatu ia i tatou. E tatau i tagata talitonu uma ona manatua lenei mau matagofie o lo o tusia i le muamua Korinito lona mataupu 10 o le fuaiupu 13. Ua le maua e outou se faaosoosoga e sili i se mea ua outou lavatia, ae sauni foi faatasi ma le faaosoosoga se mea e sao ai, ina ia outou ia outou lava oono. Ia, pei o le mau lena, tama ma tina matutua, ia tatou taulotoina pea, ia tatou manatua ai le agaga o lenei faasoa. Ua le maua e outou se faaosoosoga e sili i se mea ua outou lavatia, sauni foi faatasi ma le faaosoosoga se mea e sao ai. E aumai lava e le Atua ia faaosoosoga ia te oe, e fua mai foi faaosoosoga e mai, ona tofotofo ai lea o oe e le Atua, e iloa lelei lava e le Atua, sau Satani e aumai ana faaosoosoga. Ia, o le Atua lava la e i ai. A vaai atu le Atua e te vaivai, e vaivai foi faaosoosoga e fai. A vaai atu foi le Atua e faasolosolo ai nisi o tatou malolosi. Tele faaosoosoga o lo o faamatalaina i totonu o le Tusi Paia mai ia Satani, tofotofoina e le Atua i ana auauna i na aso. E a la nei aso? E fia ni faaosoosoga o lo o tatou faalogologo ai? Ua liliu e le tagata le upu faaosoosoga pe ua ave i le Atua ae aumai Satani e ave tofotofoga. Leai. O le galuega a le Atua o le tofotofo o tatou, pe faapei le tatou malolosi, pe faapei le malolosi o le tatou alofa ia te Ia, pe faapei le tatou olaga kerisiano, e tofotofoina i tatou. A o faaosoosoga ia, lea e tofotofo ai tatou. Lona uiga la, o mea uma ua uma ona tuulaupua e le Atua, ua uma uma ona e i ai upu o le tatou leaganuu, ua taoto o se alaoo, o mea uma ua uma ona faatulaga e le Atua. Na o le pau lava le tatou, ia tatou ola malamalama ai, ona tatou iloa ai lea o le leaga ma le sese, o le faaosoosoga ma le tofotofoga. Taimi lava e mai ai faaosoosoga ia te oe, taimi foi lena e apalai ai foi le tofotofoga a le Atua. Lona uiga, o le tele lava o taimi e sau se isi e faaleaga mai ia se isi ia te oe, na ua iloa ua tofotofo e le Atua, pe te talia. Tele le au taufaaleaga lenei, tele le au pepelo lenei, tele le au gaoi lenei, tele le au faufau lenei. O faaosoosoga uma na e mai ia te oe, a la e tofotofo e le Atua. Ia, silafia e le Atua lou malosi, le malosi o lou kerisiano lea e i ai. La e silafia e le Atua mea uma. Mea lea, ia tatou lototele, avia le tatou malamalama i le eseesega o le faaosoosoga a Satani ma le tofotofoga a le Atua, ia e faapena ona uli ai le tatou sa i lenei aso. Ia ma tauloto, mafaufau, o lo o i luga o upega tafailagi, ia tatou manatua ma manatua ai pea, faapena ona manatua e le Atua tatou. Faafetai Nu'u mo le avanoa. Faia foi se malu faaleagaga a tama ma tina i lenei taeao. Malo saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, faamanuia le Atua ia te oe i le feagai ai pea ma le tapenaina o le malu taeao, ia aua le faafofoga mai o le mamalu o si o tatou atunuu, faataunuuina foi o lea vaega o le tatou polokalame o le malu taeao. Momoli foi faafetai tele mo le upu a le Atua i lenei taeao e saga faalototeleina ai pea le soifua faale-faatuatua o lana fanau ina ia mafai ona sao atu mai le tele o faaosoosoga e faaosooso ai tatou e le alii o le lalolagi. Manaia foi le toe tomanatu i le tala ia Iopu ma tele o faaosoosoga sa faaosooso ai e le tiapolo Iopu, ua oo i le fanau a Iopu, o mea uma leai, ua o se tala ua faafagogo tagiao le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ae manaia foi o le tala lena e saga tapena ai pea tatou i le a le mea na tupu, le mafai e le faaosoosoga a Satani ona faaleagaina le faatuatua o Iopu i le Atua, faatumauina pea lona faatuatua o Iopu i le Atua e ala i mea leaga uma sa oo i ai lona soifua. Tala le Tusi, sili atu le faaiuga o Iopu nai lo le amataga, sili atu mea isi, tele o isi mea na foai e le Atua mo Iopu ina ua uma lona faaosoosoga. Pese lea e salani ai lana Afioga Paia, ia tatou maua pea le onosai i le toatele o le au faaosooso, ae faafetai foi i le Atua na te le o tofotofoina i tatou, a o lo o fesoasoani mai pea e aumai lona Agaga Paia e faatoafilemu ai le faaosoosoga a Satani ia te i tatou i le aso ma le aso. Ua tuuina mai le Tusi Paia, o tala mai ana mua. 28 minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai i le viiga o le Atua na tapenaina i le Ekalesia Metotisi mai Tanugamanono pei ona outou silasila ma faafogafoga i ai. Ia, e tele lava tala, ia o tala pito sili na taua, ia o tala i le soifua mai o le tatou soifuaga o le tatou Alii o Iesu Keriso, ia aemaise foi tala i matua ma fanau, ia ma le tele lava o tala lelei e pei ona tatou faalogologo ai i lenei taeao mai totonu o le Afioga Paia a le Atua, viia ai le tatou Tama i le lagi. O lo o faatapena le tatou polokalame ma le Afioga i le Polofesa Tofa Manino, ia a o le fomai foi o le tamaoaiga. Ia a o le pese lea e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e asiasi mai i nei Sini i Ausetalia. Nisi o le mamalu o le atunuu asiasi mai i Aukilani, Niu Sila, ia pei foi o le tuagane foi o Maugamu ma le faletua, ia malaga mai Niu Sila, ia faapea foi nisi o le mamalu o le atunuu, aemaise foi nai matua matutua malaga mai Samoa. O le femalagaai foi o le mamalu o le atunuu mai o lo o tafafao malolo mai i nei Sini, Ausetalia, aemaise foi Melepone ma so o se tafa foi o Ausetalia o mai malaga tafafao mai ai le mamalu o le atunuu. Ia malo lava le onosai, ia aemaise foi matou i nei Sini, ia ua le o toe i ai lava ni mea sese o faia i Sini. Pei o aso ia a se sese lava i Sini, leai la ua le o toe i ai se mea faapena i Sini i Ausetalia. Ia a o le pese lea e momoli atu ai alofaaga mo le tou faigamalologa mai nei atunuu o Ausetalia o lo o alaala ma papaaao ai le toatele o aiga, ia aemaise foi o nai fanau. Tau ia ina ia agalelei le Atua mo outou uma. Se taimi toe taliu ai foi faigamalaga i nofoaga, ia aemaise foi i alaalafaga o lo o faataunuu ai ma taumafai ai foi le atiae o aiga latou, ia taitaiina e le Atua ma fesoasoani le Atua i auala uma e manuia ai faigamalaga a le mamalu o si o tatou atunuu. Malo le malaga manuia, pese lea mo outou liliu mai, sootai atu i Samoa i le Polofesa aua foi le tatou polokalame. Toe 24 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na tapenaina i le Ekalesia Uniting Church mai i Melepone i Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai viiga o le Atua e tatau le olioli ia Iesu. Ia, amuia foi oe, amuia au, pe afai tatou te maua le olioli ia Iesu, taimi uma ma aso uma. Ia, ua iloa foi fai mai le isi toeaiina o le toitoi lava e maua ai le fiafia. Ia, talu ai lea ua mafuta mai le Polofesa o le Tofa Manino, ia o le fomai foi o le tamaoaiga, Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa i luga o le tatou ala laina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Polofesa, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima. Lea foi ua tatou i ai i le aso toonai mulimuli o le masina lona ono o lenei tausaga, viia le Atua, faafetai foi i lau tautua i le atunuu, ia le gata i le aoaoina o alo ma fanau o le atunuu i totonu o le Iunivesite, ia a o le tautua foi i le Atua e ala i le tapuaiga Ekalesia Metotisi o ala atu ai le tapuaiga i le Atua. Malo lava le soifua maua lau Afioga i le Komiti Tumau, ia a o le susuga foi i le Failauga Faamaoni o le Talalelei. Ia, faafetai, faamalo lava i lenei taeao fou ae o nuu ma Toleafoa, ia e faapea foi le uso ia mai. Ia, ona o le alofa pea o le Atua e faasoasoa pea mo i tatou mai lea aso i le aso. Ia, e le mafai lava ona faagaloina ia i tatou ia ia faamanuiaga e a pea ina tatou toe faafoi lona viiga. Amene. Ia, e moni lava o lea ua maea ona to foi se matupalapala e tusa ai foi o mafaufauga i lenei taeao mai le Afioga i le Atua Taiala. Ia, a o le upu moni lava ia e le mafai lava ona faagaloina le agaga fia faafetai foi ma faatalofa aloaia atu i tatou paga tumau, ae le gata i lea, ia o tama ma tina matutua, ia o lo o fai pea ma tatou paaga tumau o fesoasoani ma fesoasoani ma tuu atu foi le le tuualalo i ai mo i latou, ia ae tatou te talia foi le se fautuaga e aumai mo le fefaasoaina ma le fetufaai o manatu ma lagona, ia e lima taitaiina ai ma taumatauina ai foi tatou mo lenei vaiaso. Ia faatalofa atu foi Samoa i lau faafofogaaga, ia mai lava i eleele sa o le Tuimanua, ia seia oo atu i tai ulaula o Nafanua na tauilo ai Malo, ia ae faapea foi le paia i Tafatolu o Faigamalo, ia aemaise foi o pulega mamalu a alii ma faipule, ia o faletua ma tausi saoa ma le malosi o lua taitasi, ia aemaise lava ia le aufaigaluega totofi a le Atua ma lana Ekalesia, ia ua mafai ai ona maua e tatou le mafutaga i le ola e faavavau pe a tatou talia le faaolataga e ala i le toto o Iesu Keriso. Ia, o le faatalofa aloaia atu lea, faafetai atu i lenei taeao fou. Faamalo. Malo, malo le tanoa i lau Afioga Professor i lenei taeao matagofie ua faafofoga foi le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o le taeao, e ui lava i taeao uma, ia, o lea matou te iloa ma lea foi e nofoilo foi le tatou polokalame, ia, o lea foi ua oo mai foi taimi o le fonotaga foi a le Ekalesia. Malie lava. Ia, ae sa outou popole lava te oo e faapea mai e le avanoa nei. Ia. A o nei la, o lo o faatalitali uma le atunuu i le lagona o lo o i ai foi le si o tatou atunuu. Ia, e le againa lava le faafofogaaga foi a le tatou atunuu, le tele o mea o lo o tutupu mai nei i Samoa, ia aemaise lava le tulaga o le maualuga o le tau o le soifuaga. Ia lea e fai mai le tatou Malo ua pau i lalo le tau o le soifuaga. Ia a lea la e fenumiai le va lea, ia ona o le tulaga lea, le ala tonu lava lena na ou popole te i ua e le avanoa, a pei o i o lo o fia malamalama ai le atunuu. Ua tatala foi le tofa a le faaututaga o le loto o le tofa ia ia Maulolo, se tasi foi o faiaoga foi na sinia foi sa i ai foi i le Iunivesite i tulaga o le aganuu, ua tatala nei le faaututaga loto a le a Maulolo, ia ua lagona e le atunuu le faanoanoa. Sa toe nofo ai i lalo lenei foi ia tagata atamai o le tatou atunuu ua tuuina ai foi e le Atua le poto e na te faamalamalamaina ai le agai i luma, ia ae ua toa nofo ai i lalo ia le faaututaga ia Maulolo ma faapea ana upu, o lau nofo i lalo ma lou le malamalama. E o lea e faafofoga mai si ou atunuu, ia o Maulolo le tagata na faiaoga i le tulaga tau o numera. Ia, i se faamalamalamaga na aumai, ia, Professor, toe a o oe le avanoa lea, ia ma le Afioga i le Taitai Sili, aua o lea e le i maua lana avanoa e mona nei lana. Malie la. Se i faamalamalama sao lava po o aisea le mea ua le pau ai i lalo le tau o le soifuaga, Professor, a o lea e fai mai latou ua pau i fuainumera, ia ae le o pau i totonu o faleoloa la e taugata. I, pei o se mea lena e tatou amata ai foi ma nisi fesili o le a avatu i le lumanai, Professor ma le faaaloalo lava. Lelei, o le pau fuainumera ia e lata mai lea sa ou valaaulia foi au e le Faletupe Tutotonu o le Lalolagi la i le i le faaiuiuga o faaiuga o le tausaga tenei. Lea sa faalauiloa aloaia ai le latou tusi lea e faamalamalama ai ia le laasaga ua oo i ai ia ia tamaoaiga o nuu taitasi lea e faipaaga ma ma le faletupe lea o Asia. Aemaise lava la e aafia ai ma tatou, ona e tele ia nogatupe ia e maua mai ai. Ou te le i vaai la i se isi fuainumera lata mai o a o numera lea na taoto mai ai la i luga e silia ma le 10 pe sa na toe faa toe na toe faamautu ia fuainumera ona toe pau mai lea i lalo i le 11 a 11% le le maualuga o le siitaga o le tamaoaiga. E le o i ai la se se isi suiga fou o i ai, a faapea o i ai ni fuainumera faapena ua tuu atu i le Malo, ia o mea na e tatau ona faalauiloa aloaia foi lea, e le gata la o fuainumera faamaumau a le Faletupe Tutotonu, a o le o i latou foi lea o le o le Matagaluega lea lea e faamaumau ia fuainumera le le Statistics, Statistics Bureau. Ia, ae o le upu moni lava Toleafoa, e le o, e le o i lalo le, le tau o le soifuaga, o le matuai taugata lava. O fuainumera, e, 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 a faapea o lea i luga le 10% agai i luga, o le matuai maualuga lava. Po o le a la sina pau mai lalo i se vaai faalemafaufau lea Malo ma le fautuaga o avatu a faapea o la ua pau se isi 2%. Ia lona uiga e pau mai luga, pau mai le 9 po o le 8, o le matuai maualuga lava. E pei o le mea lea ua laufau, Professor, o le mea lea matou faalogologo ai, pei ua pau mai lalo i le 5%, mai luga i le 10+%, a lea ua, a lea e fesili Maulolo, o lea lava e maualuga, faamalamalama mai ae osofai mai loa le Fofoga Fetalai, le faaaloalo ma le le migao, ae se i avatu finagalo o le sui usufono. Pei o le mea lena lea lea e pei e nunumi ai le mataupu, Professor. O lou, o lou talitonuga, e oo i, e tusa lava le 5%, a. E tusa lava pe 5% e matua maualuga lava. A. Malie lava. O le, ma o le mea foi nei o le tau soifuaga, e le se mea faapea a, a pau i lalo fuainumera ona pau ai lea ma le tau o oloa ma mea na, e leai. A. Ona, ona o la e fai survey, matua foi e fai suesuega a Matagaluega nei a Faletupe Tutotonu ma le Central Bank, a, ia ma le Matagaluega o, o Fuainumera. Ia o latou la lena e, e i ai lava la le formula, a, e taoto e fua i ai, aua e i ai le mea tau o le fua agai i le mea tau the basket of goods, a, e, e faafesai e i ai le aofaiga o, o oloa foi e ua uma ona faavasega. O oloa la la na e tuufaatasi uma lo latou tau, a, ia na fai loa lea, na fa, na sue loa lea o le tama o le maualuga o le tau soifua. Ia te au lava la ia, ia o au matuai ou ofo lava pe a faapea o le, o le se tala mai la e pau mai luga i le 10, 10, 20 le sai pau le 5, 5%. A, ae, ae matua la o lea e le i atoa se 6 masina pe fua i ai le taimi lea na aumai fuainumera na i tua. A. O aga la lena a Toleafoa mai o nuu ua faafogafoga mai, lea le o alu ai lalo tau. A. Malie la. Lea le o alu ai lalo tau. Aua o le, o le 5% e le se, e le se, e le se numera laitiiti. A. E le se numera laitiiti o le matuai tele a o Samoa foi, e le tele se e laitiiti le tatou atunuu. A, e le pei o Niu Sila ma Ausetalia e faitau miliona, miliona tagata, e oo foi i Fiti. Ia, a o le fuainumera la lena, o lona uiga, e faigofie ia na, na, na e iloa le mea la e faaletonu. Talosia, a, i lau, aua na, na ou fesili ai i isi o, o i latou foi ia omai fai matou faatalatalanoaga foi ia mai, aemaise la fuainumera, le Ofisa Faamaumau o Fuainumera ma, ma le Faletupe Tutotonu. Ia, e, na i ai lau fesili foi i le, i le amiotonu foi lele o le aoina o ma le agaga tonu lea i tua, aemaise lava la mo mea ia o variables mo oloa nei lea e tuu mo lea e tuu tonu o le ato lea lea e tuufaatasi ai. Ia aua o le isi taimi ua alu i luga le isi, o le isi taimi ua alu. Manatua le mea lea Toleafoa, o le you take the average, tusa o le ogatotonu o le tau o oloa uma nei, ia na faatele loa lea i pasene ma isi vaega o le formula, ona maua ai loa lea. Ae manatua la, e pei lava ona ou fai atu, e le o alu i lalo i le taimi nei ona it takes a while. Ia, e faatoa mautinoa la le maoni o le mea nei, pe a oo atu i le ogatotonu o le tausaga fou, le isi tafatau o le tupe. E oo atu ai ua lagona foi lele, the economy feels that. A o le taimi nei, e matuai leai ia ma se faamama-avega. O le tala sao lava lena, ia, o a ni fuainumera ia e talanoa ai, ia, o manatua foi o le o mea la e avatu i totonu o le budget, la e avatu i totonu o le Tala Faatatau o le Tupe, ae manatua foi o mea nei, o tala faatatau mo le faafofogaaga a le atunuu. These are budgetary estimates. O fuainumera foi lea e le o i ai, tusa e le moi, e le moi fuainumera nei. Le iloa pe taunuu. Ioe, tusa o ni matematega lea i mea o lea ua fuafua i ai, ae le o le mea moi lea. Moi lelei. E faatoa mautinoa lava la le mea moi, pe a oo ina uma le Tala Faatatau Tupe lea e toe sue mai loa lea fuainumera. Ia, e i ai la le, e i ai le mea lea e tau e sue le mea e tau o le, sau foi o latou ua malamalama i mea nei, e run atoa le data leaga o le time series le mea lea tatou te talanoa ai. O le uiga o le time series, o le mo faamaumauga o loa fuainumera e fesootai, e pei la a faapea 12 masina, e mafai ona e faaaogaina ia le fesootaiga lea o masina muamua, lua, mai Ianuari, matua la o Iuni, o Iulai, Aukuso seia oo ia Iuni. Ia o ina la, e fua la i ai, it's a series, matua la o le fesootaiga. Ona e mautinoa e loa le i, ana ao uma mai le lea o le aofaiga o tupe nei na maua mai, ma le tau ma le fesiitaiga, O ina foi la, iloa ai le mafuaaga, pe na i ai ni mea na tutupu i totonu o le periota lea e 12 masina po o tua atu o le 12 masina. I mea nei, ona o ina la, ona iloa loa lea i lea le mea lea e tupu, tai pei la o le mea lea i le tau tā o le eletise, o le suauu, ma isi mea uma, lea ua aafia ai lava. O mea la ia, e moni ma faamaoni ona o mea lea ua uma ona faamaumau i le 12 masina po o le 24 masina, ona fai ai loa lea i le o le environmental calculation. E faaaoga ai la le mea tau o le, masalo foi faalogologo mai i mea o le regression analysis, O ina la, e sue ai po o le a le maualuga o le, e i ai le laina lena e tau o le line of fitness, o ina e sue ai. O le tele lava la o oloa nei i totonu o le 24 masina, a faapea e sau le tau mai e le formula lea, o lea e tele, o lea e latalata i totonu o le laina lea i le tele o fuainumera nei, le tele o masina nei. O ina la e tau mai ai, o lea la e sao lava la, e le tau e faamaoni, o lea e latalata i totonu. Manatua mea nei ua uma ona tupu, e ese mai ai lo le budget, o le budget ia e le i tupu, o la e mate, o le mate, o lau mate poto, A o mea ia talanoa atu ai mea lea ua uma, O ina la e fua i ai. O le mea foi lea na sa taofi mai faapena, o lona uiga o le mate, it's an estimate, ae le o mautinoa po o le mea sao lena lea ua tupu mai. A uma ifo la, ae afai la e fai mai le suesuega lea, e mamao ese le tele o masina nei ma le laina lea i le ogatotonu lea e fua i ai le moni. Ia lona uiga, ua tele ia faaletonu. Na i ai mo mea na e tau malamalama foi po o ia faafofoga mea tau o le R square. Ia o ina e iloa ai le maualuga ma le alu i lalo, 50 agai i luga pasene ma le alu i lalo. O le faigofie ia, aua foi la ua faamaumau uma mea. Pau lava la le mea e fai mulimuli loa, o le test loa. O le aumai loa fuainumera nei, na aumai loa lea run loa le model ia, ia na iloa ai lea ia po o ai la e moi po o ai la e. O a la ni saunoaga foi lele e faapea mai o le Palemene, ia aua e le malamalama mai le toatele se i tulou lava. Ua le mea lea o la e fau o saunoa Professor, faamolemole lava. O le mea lea na toe tulai lava ia Maulolo ma toe faapea atu, o lea e tulituli atu le mea lea o le sau lalo o fuainumera, a o la lava e taugata ia tau o mafai lea o mafai lea o moa, o mea faapena, mamoe, o a uma mea ia o tau oloa masani i aso uma. O le finauga la lea e finau atu ai le Afioga i le le sui usufono, po o le Susuga foi ia Maulolo, o lo o finau atu e saili po o fea lea e sau ai le maualuga o le tau soifuaga, ia mafai ai ona aumai i lalo le tau o le soifuaga. A lea la e tali mai le Afioga i le Minisita ia Lautimuia, fai mai, o le formula lea e faaaoga finale, o mea uma lava la e aumai, e oo i laupapa, o sima, o mea finale e le ni mea e faaaoga i aso uma, e le pei o le suka ma le masima e faaaoga. Ae pei ua lau atoa mai mea na ai ua pau tau o na mea, ua tuu ai fuainumera tuufaatasi ma lana faaupuga faapea, e faapena uma atunuu, faapena uma atunuu. O le mea lea lea e niniva ai le ulu, sole, e fou atu le Minisita alii a o le matua polokiki lava alii ae leai loa le oi i le atunuu. O lea le finau atu ia Maulolo ma nisi, faamolemole, tatou talanoa i mea ia aso uma, po o le a le mafuaaga o lea e taugata ai Professor, pei o le ala lena e, ou te le iloa la po o le Minisita po o le a ituaiga, o le a ituaiga. O le mea lea e talanoa mai le Minisita, o lea e talanoa mai, manatua foi lea na ou fai atu e i ai le atoa, there's a basket of goods, a. E filifili la, a, e le faapea o oloa uma lava, e i ai lava le faiga o oloa e tuu i totonu o, e aumai le latou tau, a, ona tuufaatasi, a, tuufaatasi uma laia, e aafia ai ma oloa ia e fau ai fale, a, ma mea uma lava, a. E tuufaatasi uma mea i totonu, ona maua ai loa lea e faaaoga loa le mea tau o le consumer, le mea tau o le CPI, a, Consumer Price Index, a. O ina la, e pei ona ou fai atu, e faatoa maua le tele o mea nei pe a faapea lea ua uma ona tupu, a. A o le mea, ou te talitonu o le 5% lena, la, o lea e lavea i lalo o le budget lona uiga, o se fuainumera o la e taumate. Ua maua mai. La e taumate. Ioe, manatua la it's part o le o fuainumera faamaumau. Lona uiga la, e le o mautinoa e le moi. E le moi. Ona o lea e tulai mai i le taimi nei, e matuai taugata lava. O le moni lava la lena, lona uiga, e tatau lava la ona faamanino mai e le Minisita. O la e sao le Minisita i le tulaga lena i le faaaogaina o le formula, leaga o le formula lea e faaaoga uma lava. E i ai le aofaiga o oloa uma lava i totonu, e tuufaatasi. Ia ona sue loa lea o le numera ogatotonu, mea e tau o le average, ona faaaoga loa lea, lea e maua ai le CPI, le Consumer Price Index lena e calculate atoa ai. Na iloa loa lea po o le alu i luga le pasene, aua o le mea o le inflation, e faa-Samoa, faa-Peretania e sao lava ia le economic term, it's the general increase in the prices of goods and services. O le, that's the economic rationale. Lona uiga la, pe 1.2% pe faasolosolo mai lava i luga, o le a lava le tesimale e sii ai, a alu i luga, lona uiga, o la ua sii le tau soifuaga. A alu foi la i lalo, ia ua pau le tau soifuaga. A i ai lona mafuaaga e ala ai ona tupu mea na. Ona tatou te toe foi ai i tua i Tulafono maumaututu e faavae ai mea nei o faiga faatemokarasi. Ia ma faiga ia faapulepule tule le tau socialist, socialism, communism. Tatou toe foi lava la i tua i le faaaogaina o le the law of supply and demand. E aoga foi po o ai la e faafogafoga aemaise foi latou nei, o le faaaogaina la, lea foi masani taimi o soo atu le epa. Ia mea aua foi la foi malamalama lelei atu toeaiina i mea nei. O le faaaogaina la o le Tulafono lena o le aumai avatu, o ina la e fua i ai. O le tele lava la o le manaoga, aua manatua foi le mea lea sa vevesi lava i le taugata o le eletise. Ae te i ua ou faalogo atu ua tali mai ia Olo. Lona uiga ai pe na fesiligia e Olo nisi, o la e foi i ai le malamalamaaga i mea nei o le i le Tulafono lena la lea o le law supply and demand. Na la ua faalogo la ua tali sao mai lava i le mafuaaga. Leai ona pe soo le, ona pe soo le a foi le Eletise. Ia le power. Ona o le mea lea sa tupu, manatua foi lea na mai loa tuu i lalo i le 20%. O le folafolaga lea na fai. A o le mea ia lea sa fua i lalo o le HRPP, o la e na fetaui lava ona o le manaoga na i ai mai lea taimi i lea taimi. O la e foi la e fua agai i ai le tele o le suauu e faaaoga ma le, o la e sua i le malosiaga lea e maua mai le la ma isi. Omai loa le Vaega Faaupufai lea, aveese le 20%. O le mea la ua tupu, ua taugata nei la le, oi taugofie le suauu. Aua foi lea ua, aua manatua la lea la ua mai le eletise ua ua alu i lalo, a ua increase, ua faateleina ai loa la le manao, le manaoga, the demand increases leaga lea ua alu i lalo le, ua alu i lalo. O le mea la e tatau ona fai, sa tatau ona tapena i ai le FAST, i le, i le, i le, i le, i le, i le faatuina lea i lalo. Aua lea e mautinoa lava lea la toatele nei, aua lea la ua, ua alu loa i le tau le eletise, ia a faapea lea sa le mafai ona e, ona ua vevela tele ia faapea, ia lea ua mafai ona faatau se tatou ea, ia aumai se tatou ea. Ia, ua loa pau. Ia, ma nai mea foi, ua lea ua mafai ona faatau. Manatua la, the consumption, ua increase loa la consumption, le faaaogaina eletise. O le la, o te o komiti e lava le oso i luga o le demand. A o le sauga la la na i luga, e sau, ia o le galu lolo le mea lea ua e vaai atu i ai. Ua lua maua mai le faamalamalamaga. Lea ua lavea ai tatou. Ioe, e le o tapena la i ai ia FAST. Lau tala sao lea fai atu. Leai se tapenaga. E le i tapena i ai le mea lea o le a tupu mai aua o le policy lava ia e faapau, which is leaga it fulfills the obligation a latou. Se campaign foi lea e sao mai ai. A la latou te iloa e le mafai ona fai. E le i tapena agai i tua o tua o le mea lenei. Malie lava. Ia, lea la ua faifai ua tau ua laga ma le EPC. Lea la toe faafuasei e loa toe toe faapasala le policy ae toe foi i tua i le mea lea na fai e le HRPP. Ua maua mai. Ona o le mafuaaga la i ai, lea sa fuafua lelei agai according to the law of supply and demand. Malie lava. A ua e manao loa e tuu mai lalo, na e sauni loa lea i tapena lelei, aua o le manaoga lea la i ai, lea la oso nei i luga. A oso loa la i luga le manaoga, lona uiga e tatau ona tele le supply. Aua o le mea la lena e tupu, ua le mafai e supply na tali manaoga lea na ia lea na pe, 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 ia, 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 a ua aafia uma ai lava ma le tau soifuaga i oloa, aemaise la le tele o le aufai oloa. Ia, aemaise lava aua o mo pusa aisa, o le tele o mea la na faaaoga, ia ua aafia uma i lenei mea. Ia, it's complicated. A malamalama lelei ai i faaaogaina o Tulafono nei, le limataitaiina uma ai lava mo mea o faiga faavae. So se atunuu foi lava la e malamalama i mea nei, e faaeteete lava le tagofia o le siitaga o mea nei ma le tuutuu i lalo. A tuutuu foi la i lalo, e tatau ona silasila totoa agai i isi vaega e tau tuutuu mai i luga sina tupe foi lea, po o le a lava se faiga e maua ai pe lafoga po o le a, ina ia tau aua ne i ne i opu le, le tupe tele lea ua alu ese mai mai le EPC i le 20%. O le sii o totogi o le auala faigofie lena, a. Ia, ioe, aua o le isi, matua la o le isi na auala, matua la a faapea loa la i ua, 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 ua alu i lalo, o le a tele foi la le manaoga. O le tupe la lena e tuu ai i luga totogi, ia a la e, a la e ua, ua tele ai loa la le tupe e mafai ona ao e le Malo mai ana lafoga. Malie lava Professor. Ia toe foi mai la le tupe la, ia e leai se mea o, o afaina tele. Ia o le mea nei, ia matua leai lava se mea. Ua leai Na o lava se mea. Ia, a o le totogi foi la o le totogi aso, ia aua o lea ou te iloa po o fea ua fai ai, aua o lea ou te faalogologo atu lava faapea mai o le Kapeneta, ia talosia ia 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 taulu taulu e uma mai mai ma se $5 a i le totogi aso po o luga atu. A o le mafuaaga tonu lena Toleafoa, e le mafai la, o le 5% lena, ou te talitonu o se 5% o la e aumai totonu o fuainumera ia e faamaumau, the projections a. Na aumai loa ia, manatua la e le o mautinoa, e le o moi fuainumera a. Aua o lea tou te iloa lelei lava, o matuai taugata lava e le sao le a. A o le mafuaaga la a, ae faatoa maua sao le fuainumera ia pe a fai mea ia, pe a uma nei mea aua e le 12 masina nei, ia ona toe na toe test atoa loa lea pe faamaoni le mea lea na aumai aua o le faamaumauga, o le fuainumera faatatau, o le fuainumera fuafua ina ia malamalama lelei ai tatou. A o le sailiga ia o le tau o le soifuaga e fua mai i le aofaiga o oloa ia e i totonu o le ato lea, this basket of goods, ia ona fai uma lea o le latou tau, ia ona sue loa lea o le fuainumera ogatotonu, faaaoga ai foi lea ma le CPI, po o le Consumer Price Index, ia po o le manaoga lea o le au faatau, tatou lea le sau i totonu le the law of supply. Le isi mea, Professor, na lavea mai le susuga ia Maulolo, le sili taua mo le faafofogaaga a le malu o le atunuu, sa matuai faatali lava ia le susuga ia Maulolo i le fesili a Maulolo, faapea mai ia le Minisita o Tupe, la ia te ia le tali. A lea sa tautali mai lava ia le afioga ia Tuala Ponifasio. Sa tau aumai ai na e Tuala Ponifasio le mea lea lea e talitonu le atunuu o le mea lena lea e tupu. Aua o le saunoaga a Maulolo, e faafefea ona outou fai mai ua pau i lalo tau o oloa mai fafo, mai fafo i totonu, la ua pau i lalo. A lea lava i luga le tau o le soifuaga, o faafefea ona outou faamalamalamaina? Ua nofo ai i lalo le afioga i le matuafaiva ia Maulolo, e le i faamalieina lana itumalo i le tali a le, leaga lea e oso mai le Fofoga Fetalai e faalavelave mai. Ioe, aua o la e iloa lelei le mea lea e taumafai ai Maulolo, ia malamalama le atunuu, ua leai se mea, po o le a tonu lava le mafuaaga, ia lea la ua saunoa lau Afioga i le Professor. Faafetai lava lea ua maua atu e matou le, e moni lava o le fua lena o lo o fai ai uma lava ia tulaga pei ona e taua i le lalolagi pei ona saunoa ai le Minisita lea o Tupe, ae i ai mea e tuu i totonu ia maua ai le atoaga o le mea lea e naunau atu ai fesili a Professor. Ioe, sao lelei lava. Ia, ae manatua foi sa fua uma mea nei ma faamaonia, pe a manino na ao uma fuainumera aua these are just estimates mo le taimi lenei. A o lou au na ai talitonuga la e sao lea Maulolo. O le matuai taugata le mea lea i ai i le taimi lenei. Aua o lea foi na faapea e toe aumai totonu le Komiti foi lea o le tau oloa. E matua la le Komiti o tau oloa, o le e agai tonu lava le latou galuega ia i oloa ia lea e manaomia. Taimi nei la o mea aemaise lava mea o taumafa. O le tele lava o taumafa la e i totonu, ae i ai foi isi taumafa e le o lavea ai. Ae a oo la ina fai le, e sue le, le a foi le, le mea lea o le faaaogaina o le CPI, mo le, mo le tau lea o le soifuaga, e faaaoga uma lava ma isi oloa la e le o, o lona eseesega la lena la e tau maua mai. Tusa la la ua aumai e le vaega tele oloa faiga lea e le o moomia i Samoa, faatumu ai le pu lea. La, la, o le, o le formula lena, la i ai totonu le isi oloa e fua uma i ai le, le faaaogaina e tagata. Mea la ala ai na faaaoga le mea tau o le consumer, CPI, o le Consumer Price Index, ona e aafia matua oloa uma nei faaaoga. O oloa la ia mea tau e lua ituaiga oloa, mea tau o oloa e manaomia i le manaomia foi lele for survival, necessities, ia ma oloa la ia e tau e tau mo mea o luxury, luxurious goods, tai pei o taavale, o a uma isi oloa ia e tele manaomia mo lou ola foi lea i aso uma. A tonu lava la Professor. O luga o taavale ia o lea ua sisio ai le CPI. O la e uma i totonu i le CPI. Aua e tatau toe, ou te le i toe vaai mulimuli i le aofaiga o oloa la i totonu. Ae tatau ona i ai uma lava i totonu oloa uma nei. I totonu, a matua la, o lea sa fesili a Maulolo, e agai tonu lava i oloa ia lea e manaomia mo aso faisoo. Suka, o paka, masima. Ia ma e aafia ai foi ma, ma mea nei o oloa ia e faaaoga e fau ai ia fale, a manatua foi le tele o aiga lea e mai fafo ia tupe, a. Pe fai foi ni a latou nogatupe nei, ia o le matuai taugata lava e fau ai se fale, a. I le taimi nei. Ioe, i taimi nei, ona o mea lava nei faapenei, a. Ae o le fesili lava la ia, po o a ni auala e fesoasoani ai nei mea. Ia, o le vaega muamua lava la, e tatau ona toe silasila le Malo i ana lafoga, a, aua o le upu moni lava, matuai taugata lafoga la e i ai. Talofa ia Samoa. Ia, matua la o lea e tumau lava le Goods and Services Tax, o la e tumau o le 15%, a. Aua o le isi lena auala e mafai ona tilotilo i ai, o le toe fetuunai o le 15% lena e tuutuu laitiiti i luga ae faamatuu uma ese le tele o isi lafoga ia a, mo income tax a, ina ia taumafai ona feoloolo ai le isi tupe foi lea e maua la e tatou le aufailafoga a. Aua o la e sa ou vaai atu lava i isi finauga na e finau mai lava, e pei lava e pei e foliga mai e eueuese lava le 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 taua o le o le o le remittance a. E, ou te vaavaai atu lava foi lele i ai ona ou faapea lea talofa e a i nei tagata ou te le iloa po o le fia malamalama po o le a a. A o le upu moni lava Toleafoa, o lafoga uma a lea i lalo le ao le ao mai le totogi ai ia le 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 paketi a. O le tele o tupe na e maua mai i e maua mai i le GST. O le GST, ia lea ua malamalama lava, o le GST, o oloa ia e le, o le lafoga ia e totogi, pe a uma ona e faaaogaina le oloa, e le totogia e le faioloa, e le aufaatau oloa, e leai e totogi e oe, oe ma au. The last person to consume the good, you pay for the good and service. Aua o le mea lea nei ia Professor, aua tasi lea vaipanua lea ua oo i lau saunoaga, ia malamalama pea ia finale le toatele o tama ma tina matua, o le tupe lea e te alu atu lea e faaopoopo le faleoloa i luga, a, ia, o le tupe lena a le Malo, a, tupe lena a le Malo. Ia, lea la lea ua le foliga mai, ia na o le tuai o le taugata o le soifuaga i nai faleoloa, ae le iloa o la e i luga le tupe a le Malo, ae le... Sa, o la i ai, a matua foi le 10%, te matua foi i ai taimi na, te matua ana faalogologo foi sa saunoa toeaina i te fesili la i le taimi na tau faaofiofi mai ai le GST, ae sa tetee lava ia Tupua ma le toatele. A, e le faapea o le aveesea ai, o le GST, o le faleoloa, o se lafoga e lelei. A, e taua, o le lona taua muamua, e fai lafoga uma tagata uma, a, e tala, e tutusa uma le aofaiga lea ua 15%. A, e moni lava la e i ai le eseesega foi lea ua tele tele lou tamaoaiga. Ia, ae te alu e faatau sau, aemaise la o se TV, a, a faapea e $1,000 le tau o le TV, ia na e alu atu le oe lea na o le 20,000 lou totogi, a, ae sau ma le tagata lea lea e faitau pe o luga 100,000. Ia, o le eseesega la, o le 100,000 lea, e totogi, e tusa lelei lava lea la, a, e faatau e oulua ma le 100,000 ma oe le 20,000, le $1,000, a, ua tau maua mai le... La e tutusa ai la, i. E tai tutusa ai, ae a fua la i ai la i le lona uiga, aua e faaupu ai la le tamaoaiga foi lele i le economics, it's most fairest tax, a o le sao lava ia, no, it's not true. E le, e le, e le amiotonu ona o le eseesega lena ua a fua loa i tagata ia e tele le tamaoaiga, e tele ae tutusa le lafoga lea e totogi la. La e totogi, atonu lava. Ia, la i lalo lona tamaoaiga. O lona uiga la, e tatau ona tapena e le Malo nisi faiga faavae ina ia tau tuutuu mai ai i lalo, a, tuutuu mai ai i lalo ia le va lea, a, ona tau maua lea o se talafeagai manuia la, aemaise le mea la e ala ai ona sii totogi, a. Na sii totogi i lalo, aua o lalo i le faavasega lea i totogi, o le 10, 15%, a. E, sorry, e 12, 15,000. A faapea 15,000 i lalo o lou totogi, e leai sau lafoga foi lea mea e tau o le income tax. Ia na faasolo atu ai loa lea i isi, isi brackets la i ai i luga, ia ona aveesea lea i lau 12 mai le 22, 10%, ia seia oo i luga i le 27. Matua la e aveeseese uma lava mea na. Ia, o le mea foi la lena lea e tele na faatautau ai le Malo e sii ia le totogi aso lea i le $5, ona o lea e le o fai lafoga ia le ia i latou lea i lalo mai latou totogi, a, lea e $3. A, ua maua mai. Ia, aua a faapea loa la e sii i le $5, ia, o le toatele lava o i latou la e i lalo mai o, ia, o le a i ai le avanoa e ono sili atu ai le latou faaoloaga i le 15,000. Ia, e te oo loa la i le 15,000, ia ona totogi loa lea o lau 12%. Ia, sa sili ai la pe a na aua le siia lou totogi. Aua lona uiga lea o le a tele le tupe lea o le a aveese mai i le siitaga lea o le a i ai. A o le mea e tatau ona fai, a faamaoni le faigamalo lea e tulai mai, e siitai ia mo mea o brackets leia, ona tuu i luga, e tatau ona tuu i luga i le 20,000. E amata ai 20,000 e tax free income, income tax free. Ioe. Ia, ae fai pea le siitaga ia i le $5, ona tau talafeagai loa ia, aua e feseitai atu lava ma luga e oo atu i luga. A saunoa Professor i le tulaga lea, aua lea ua malamalama nei, o le a la le tax lea e totogi e lau vaega ia tai 100,000 lea e totogi i le taimi lenei tai ova atu ma tai 100,000, pei la o le Palemia tatou le 213,000. O le a le pasene o le tax a le Palemia lea e totogi pe a faapea o le fuainumera lena Professor? E lua ia, e lua, tusa e lua brackets la e aafia, ia, o la e aafia i le 12%, ia, ma le 27, a, e, i le taimi nei, a, e silia loa lou totogi i le talata i le 30,000, a, i le taimi nei la e taoto mai, ia, ona oo loa lea o lau lafoga i le 27%, ona matuai tele lava, a. Mo au ia, mo se faataitaiga, mo au ia i lou totogi lea e i ai, a, Ia, e afua ai le toatele foi lea, ia o la e e lava e mafai lava ona faatau ai le falaoa olomatua ma tamaiti. Ia, ae a fua la i ai, i lau tilotilo i ai, o le matuai tele lava o lau lafoga la e, la e aveese. Ae ia te au la ia, ou te le o, ou te, o la ou te faafetai, ia te au ai ou te faafetai, ona o le lafoga lena, lea e toe foi mai totonu i le Tala Faatatau o le Tupe, i fesoasoani ai. Ona o le mafuaaga e ala ai ona tele lau lafoga, ona ou te le o tuua i ai tonu nisi o o lau o lau fanau ia po o lou toalua foi as dependents. Aua a faapea loa ou te ou te tuua i ai, ia lona uiga, e laitiiti la ia le lafoga. Ia ae ona o lea ua faigaluega uma la foi ua maua uma ia faamanuiaga mo latou, ia e leai la se mea o le a fai fua se auala piopio ma le palapala. O i latou foi la lea la tai pei ua e saunoa ia i latou lea i luga 100,000 agai i luga, e, o la e i luga i le 27. La i luga i le 27. E o la e taugofie pe a faatusatusa ai a matou i nei. O le tatau lava na tuu i luga i le 35 i le 37. Ia ona ona e tele, ona e tele ia le ia le a foi le le average income o outou. Ina outou e fai si maualuga. A o le mea lena e tatau ona i ai, aua a oo nei ina toe fetuunai uma mea nei, o le, o le mea e tatau ona i ai, e tatau ona toe fetuunai, e pei lava ona ou fai atu e fesiitai mai ia brackets lea i lalo. Lea i lalo, ona lava lea o se faamanuiaga mo latou lea i lalo, i lalo lava i le totogi aso, le minimum wage. Ia, a o i latou foi lea o le a fesiitai atu i luga, ia, e, e, lea la e i ai la lafoga ia. O le mea la lena e tatau ona galue ai ona o lea ua toe aumai nei siitaga lea e i ai nei. Ia, o le, o le upu moni lava ia aua o la e tai 27, aua e feoloolo lava la lafoga la o i totonu a i latou. Ae manatua foi, a tatou vaai i le, i le fuainumera i le ata lautele, e laitiiti lava le fuainumera, Manatua foi Professor, o matou nei e, e totogi le fale e nofo ai le tagata, totogi le mea uma lava e totogi i inei. Ia, pe avatu le tala faataitai foi lea le tele o le tupe lea e totogi foi lea le tax nei a matou nei, a o lea lava e paleni lava mea uma. O lea lava e paleni e maua ona totogi ia fale o tagata. A o tatou la i o, e leai ni fale o totogia. A fika atu la, e matua tele lava o le mea. Sa tatau ona sii i luga le totogi le tax a le Palemia i le 37%. Ia ona fiafia ai lea o le atunuu ua sii lana totogi, sii atu ma le tupe e ave i totonu o le atunuu. O le, o le, o le, o le manaia o lau fesili, a, ta toe foi mai lalo i mo mea ia o brackets lea ia, mea tau o le income brackets, a. O ina, e tatau, aua o le mea lea e tupu i le tele o siitaga ina i ai, e sii uma, e fai uma siitaga, ae e le o minoi le bracket, a. O, o fai atu lea, so le matua ia o ofo lava i le, e pei e faataga taliga tulivoga lea e le fia malamalama, ae fai atu, fai muamua le mea lena, a. E fesiitai i lalo i brackets ia i lalo e tuutuu mai luga, a. Ona mautinoa lea ua tali lau fesili lea Toleafoa, a. Moi lelei. Ke silafia lau Afioga i le Polofesa, ia leaga e faigata ua fai mai ia le toeaina o le o le tou faaitu, ia that's my bracket. O lona uiga e le. E le o le mea lea e fai atu ai Ainuu a pena lea a pena lau Afioga Professor. A ia o le o le toeaina a le matou aiga, ia na alu atu lava le toeaina o join le toeaina i le maligi uiga lea Samoa i aso ia. Na alu atu loa le toeaina ia o la ua paka mai le taavale a le isi palagi i le i nai talaga o le RCA, paka mai le masani ona paka le toeaina, o le toeaina la ua i totonu o le maligi a Samoa foi na. Na alu atu le toeaina fai i ai i le palagi. That's my bracket. O lea ua pei o lana paka. O le mea lena lea e tupu nei i le tatou atunuu, a, ua le malamalama. Ia, ou te iloa o le le fia malamalama, ae tatau lava, Professor, pe a tuu ai, tatau lava ona oo i luga i le 30,000 e leai se tax a le tagata e fesoasoani e faatusatusa i le totogi a le Palemia lea ua matua ova i le luga le le faaaloalo. A foi o le, a faapea e i ai se tatou tuualalo, a, e, ou te masalo ia e tatau ona ui sao atu lava le tatou tuualalo i ai i o i le aualii, e tatau ona, e tatau ona toe, e tatau ona toe silasila totoa i lalo i mo mea ia o brackets ia, a, le income, a, O ina e maua ai le tali o mea uma nei, ua ala ai la sii a o luga ia, a. Ia ma sii mai lalo, a le nofo le, a, e le o migoi le bracket, a. E tatau lava la ona fetuunai mo se faataitaiga, minoi mai lalo e sii mai lalo e 15,000 agai i le 20,000. Ia, o latou la na ia lea ua togi aso pe sii i le $5, a o la e lava e maua uma lona totogi. Malie lava, faafetai. Ia, na tuutuu atu ai foi lea i luga le 12 seia oo, na fetaui ala ia ma le 30,000 lea. Lea, a ou te le o iloa po o le a le mea la e tupu. O, e, a o le mea la e tatau ona fai, o ia te au ala ia, o i, this is the heart. E tatau ona silasila i ai, ia ona mautinoa foi lea ua lava si faasoa foi le e te alu ma oe. Aua e i ai le Tulafono a faavae ua iu mai na ave le economics o faafogafoga mai. Le Tulafono mea tau o le Tulafono Engle, o Engle, Engle's Law, o Engle la, o le economist, tautaua ua maliu foi, a o ia la e ona lana mau lena faasamaoaiga lea e faaaoga uma nei. Ia, ona o le finau a ia a Apple ia, la na fai mai. I mea la la nei, i le tupe lea, le tupe lea lea e maua e oe. Ia, o le lafoga la le Malo le i ai. O lana finauga la la i ai. E le mafai ona siitia le soifuaga lautele o tagata. Pe afai o la e lava na o le pau na o le tupe la e te maua mai lau galuega, ona o Tulafono la i ai. Lona uiga, afai lava la o lou totogi na o le eleni lava ma nai isi mea, se i tulou, na o le pau foi lava lena. Ia se i vagana ua e alu e fai nisi, nisi galuega pe fai sau faatoaga laiti foi lea fesoasoani. A o le tupe lava lea e maua mai, e tumau lava. Ae a oo la ina tau fesiitai totogi toe tuutuu laitiiti i luga, pe o le a lava le maualuga i ai. Ia, ua vaai atu loa oe lea, ia ua te i lava le lomatua oe lea ua e sau e le gata, ua aumai lau kaasegi taula, lau taula foi lele, a. Ia, e toe sau e sau ma le pisupo tolu pauna, a. Ia, ona fai mai loa le lomatua, oi, a o a nei mea ua sau ma oe, a o mea foi, nai a, nai mamoe, a, mea laiti foi, a. Ia, o le eleni. Ia, tali loa le toeaina mai se ua sii foi lou totogi. O se faamanuiaga lea ua sii lou totogi. A o le mau la lena Angus loa, a. Ae le iloa le ua avatu ai foi le tupe foi le tapuni e le toeaina nei tautala. Ae manatua la, o le siitaga lea, e le faapea e avatu na nofo la ia i tua, leai. A o le mea lava lea ou te tuitui atu ai, ia ia i latou lea e saofai i luga, o le siitaga uma nei, e toe foi mai lava i totonu i le sefetupe a le Malo. Malie lava. It all comes back to the coffin, le treasury. E, o lea foi na ou faalogo ua ou te fai mai te au le isi au vaega la ananafi. Ia ou te le i, ona sa ou pisi lava foi lea i totogiina o suaga lea ua uma. A o fai mai lea te au fai mai o le masina fou lea e faamaonia ai le la o le a tala ai le $250 o le penisione. Na amata ai, ua matua lea sa i lalo ai, sa se mea po o le amata mai le 150 lea i HRPP, ia mai lea o le FAS, a tuutuu i luga i le 50, a o le 200, a lea la ua sau ma le isi 50, ou fai atu, oi so, tai manaia, a. Ia na ou nofonofo lava lea filemu ma ou faafetai i le Atua. O lea la oo lava i le tatou 300 foi lea lea na tatou Lea la oo ai i le 300, aua e fiu lava e pelo ma lafi fua, o le mea e tatau ona fai. Ua matua oe, ua faapea na avatu ia nei tupe o a ni mea, e tausi ai lava nai toeaiina ma loo matua, ae ia e ola ai pisinisi e nai tagata la i tu i faleoloa laiti o a uma isi mea, a. La ua leva, ua leva ona fia oo i luga i le 300 Professor, ae mumusu e mama leaga o le 300 o lau, o lau afioga. Ia, e tasi ua le le koe ma palota, no pe oo atu loa i le tausaga mulimuli paketi i le atu loa ua 300 loa. Ia, ae pei o le mea la ua ou talanoa foi faamalamalama Tulafono na a Engel, a, ona o le taua ia, a, foi lele, e le mafai ona ona e maua nisi faamanuiaga i tua atu o le tamaoaiga lea e te oe se i vagana ua siitia ma le siosiomaga ma lou tamaoaiga, ona mafai lea ona e, a, e siitia ai foi ma, ma mea uma la e te ai, a, i le, na la e Se i, se i toe foi lava la i tua i le fesili a le, a le, le Afioga i le sui usufono ia Maulolo, Professor, e keu ka see ese a o lea se i toe, toe foi i tua. O le a la se tali o le, o le fesili a fina lea a Maulolo, aua lea na toe nofo ai i lalo le susuga ia Maulolo, ma fai mai, ou te nofo i lalo ma lou le malamalama. A, o lea la e fai mai le matavasega le susuga ia ia Johnson Kuka, fai mai, Talofa Professor Afualo, e tasi lava le formula po o le solution e foaia ai le confusion o le atunuu o le sui lea o le faigamalo toe foi atu i le HRPP e toe fai le Malo ina ia toe foi ma toe maua ai ia toomaga o Samoa. Ia, o le finagalo lena o se tasi foi o paaga o le Maota o Samoa o lo o faaali mai, o le a sou finagalo, o le mea lena e tatau ona fai, aua o lea ou te talitonu au ia, ua nofo ai i lalo Maulolo, ia a o lea ua saunoa ia lau Afioga Professor aua o oe o le fomai o le tamaoaiga, o lea ua malamalama le mataupu. O se a le mea na le faapena ai i le taimi na tulai mai ai le Afioga i le Taitai Sili, a o tupe lava ia lea e maua, o mea lava ia lea e maua. O le a se vaega ua sui e lau vaega lea lau Afioga i le Professor? E leai, e leai se mea. Ah. Matua e na o sitaga le ina o luga i le ao o le Malo faasolosolo mai i isi tulaga maualuga. Ia lea foi le isi taga mo le aufaigaluega ae le tetele pe na tai 3 e pasene lea. Ah. A matua la o tua le private sector, o le tele o le aufaigaluega nei nei le e ao lafoga e totogi ai le paketi, e sau mai le private sector. Ah. O le e pena o le se mea o le 10 i le 5 5,000 le 10,000 le aofaiga o tagata faigaluega a le Malo, a o le private sector o la e i luga i le 25 i le 30,000 po o le sili atu foi. Ah. Se i se i faautala i ai. Ah. Aua o siitaga uma nei e fa e fa tilotilo mai, e tilotilo mai lava le private sector i gaoioiga ia e fai e le Malo. Aua e a minoi foi le private sector, a minoi foi le Malo, ia e minoi foi ma le private sector. Ae ona o le taimi nei, o le tele lava private sector la ua i luga o latou totogi. Ia. Tele lava la ua i luga ona o la e foi e malamalama latou. Ia i le, ae le so le faia foi la, ona e fua mai agai i le i le Malo. A o le upu moni lava ia, e sao nei afai ua e le o malamalama ia ia le tofa foi ia ia Mele. Ia sala ina ia ua maulolo ia o le tagata ua lava lona silafia i le matematika. La e malamalama lelei, ae pei lava ona ou fai atu, ona o fuainumera ia tatou te talanoa ai, these are estimates o le budget. A faapea la o nisi estimates na aumai mai tua e tau mai ai o mea ia lea o le a pau i lalo i le 5% o oo atu i le ogatotonu o le tausaga fou i lalo po o le tausaga fou foi i le amataga. A o lea la ua aumai loa i i aumai ai finauga lea, ia mo koe o ofo e le tatau ona mea tonu na mea. Aua o le saunoaga Maulolo, o lea ua aumai le latou lipoti ua pau i lalo tau o oloa ia e avatu i fafo, faapea o oloa ia lea e alu ai i luga le... O le mea la lea e fesili ai le Professor, afai o mea ia sa faafoe e le HRPP, a le omai latou o faafoe i le auala lea e tasi, a o lea e taugata le soifuaga i le taimi na i ai le HRPP i lo le taugata la ua i ai le FASA i le taimi lenei. O lea la e avatu ai le fesili a Maulolo, o lea foi ou te talitonu i le fesili a Maulolo, a o lea foi ua i ai lau tali lau Afioga Professor, o lau tali, a aveese le miliona lea e fai nei, e toe foi mai lava le tau o le mea sa i ai le atunuu sa i ai. O le miliona lea, o lea e mafua ai ona alu i luga ma faiga le ma taugata le soifuaga, ona o le faamoemoe o le vaega lea e tau faataunuu le miliona lea, a o lea e fesili le atunuu, ua aumai ea se tala o le miliona o toe maua mai ea se tupe mai lea poloketi e fai. Pei la o le tali lena o lea ou te talitonu Professor, o le mea lena pe a faapea o mea ia na faagaoioi e le HRPP, na okei lava le atunuu. Lea ua aumai nei le FASA fai mai o le auala la lea e tasi, a o le a la le mea ua le okei ai le atunuu? O le a le sisi? Mea, o le, e le i ao pea na faamalamalama, a, o le poloketi lava ia o le miliona, a, manatua la ua aumai nei i lalo o le, o le FAST, o se, o se, o se atinae foi lea e, e uunaia ai ia le atinaeina la o nuu taitasi, nuu ma alaalafaga ma itumalo. Ae faamatuu atu la ia latou le faasoaina, a, le faaaogaina. I, i le, i tua atu la o le faaaogaina o tupe nei, e tatau ona fanau mai ai ia le alualu lea i luma o le siitaga, a, o le, o le se tele o se fesoasoani o le a maua mai. I le taimi nei lea, lea ua amata, e leai lava ma se mea. A, le tasao lava lena, o le tupe lea na avatu foi, e le o, e le o tali mai. A, ia, aua lea na ou faalogo mulimuli lava, na faaiuiu lava, na foi na saunoa ia le, le Sui Palemia, o la e la faatu le leitio a lona itumalo e faaaoga ai le tupe lea. A. Oh, sure. Ia ua ofo, a, ua ofo, ua ou faapea, ui, tafefea o tupe, tupe a le atunuu. Ae fai mai o la ua uma o le tasi lena ua uma ona tasi i ai ia le ia le komiti lea faufautua lea a latou ia a latou itumalo lea o Gagaemauga numera muamua, lea e aafia ai Samalaulu, Fatamea ia ma i le Pule ia Saleaula. Ua faapea, tafefea lea la fai le lisi o la fai le faamo. Ia, a o lea e i ai uma lea available uma auaunaga ua i ai telefoni. E le o lava, e le o lava la lea ua e avea le pepelo o le vaega lea lea toe fai isi ala lea. Aua o la lea ua e fafo ua tuulu tai nifo o le faiga le mamalu o le atunuu i fafo. Ia lea la fai ni ala lea o i Samoa e o le matua pepelo o nei tagata. Ia, faaauau le saunoaga Professor. O au la ia, ua ou nofonofo ma mafaufau. E tatau lava, there has to be accountability i le mea lenei. There has to be transparency ma accountability. E moni lava la, lea ua tau mai o lea la faaaoga e aoga foi e fai ma fofoga foi lea o le itumalo e faamalamalama atu ai ia ia latou polokalame ia e fai lea la i ai la le miliona lea ma mea uma nei. Ia tailo, e matautia. Ua lagona le susu o vae le lalaka mai le palota. Ua te isi itumalo. E manaia foi ia le paga foi sia faatosina i. E le toe valea toeaiina ma lou matua. Ae lelei foi lena se i silafia lelei ai le mamalu o le itumalo le faaletonu o le, o le, o le, o le, o le latou sui lea na aumai. O la e ono sa le aula toe foi atu le latou nofoa. E le toe tu mai le sui lea. Ia pei o pei o tulaga na e toe fai mai pea ona e tau lava faamalamalama pea le inflation a. E e o le mea sili ona faigata a. Ua ia aoaoga ia faatamaoaiga e siitia loa i luga le tau soifuaga po o a le mafuaaga foi lea ua tutupu ai ia tau oloa ma mea uma lava. O le mea muamua e fai e tele o Malo e e faapau oi e e e sii loa lea i luga ia ia mo mea o mo mea o interest rates a mea na e fai e faletupe a na foi e fai e Australia a o interest o mo mea la o tupe tului o tupe tului foi ia le nono a o le o le faaaogaina la o le tupe tului nono lena mai faletupe o le a o le a taumafai foi lea e taofiofi mai ai le aufaipisinisi ma i latou foi e so o le nono mai tupe a ae ia tau faaalu ifo laitiiti i lalo aua ne i tele le tupe lea e taamilo i tua ona o lea ua i luga le le tau o le soifuaga. A oo la ina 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 tali mai le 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 Tulafono le faavae faiga faavae lea, e le umi lava ae toe tuu loa lea i tuu lava lea i le faigamalo ia toe faasau lemu i luga le ia mo mea nei o tupe tului a i nogatupe ina ia toe faafoi lea i le mea sa i ai. A o le mea lea e leai ma se mea na faia Toleafoa mai o Nuu. Leai ma se mea na faia sa ou faapea au ia a e aua o mea na o those are instruments i lalo mo mea ia tau o monetary and fiscal policies e muamua la tilotilo i ai. It's either you raise the interest rates or you lower the interest rate. Ae sa fesili la i Central Bank i le nisi matou faatalatalanoaga, o le a le mea na ala ai ona le siia ia e latou ia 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 tupe nei, tupe tului nei mo mo nogatupe ina ia tau taofiofiina le le tele o le tupe lea ae tau faapau mai lalo le le tau o le soifuaga. Ae sau le tali, ia e malie foi ia lou fai atu o le tali na aumai ia te au ma matou nei ona e, sa popole le le komiti a le board i le ina ne i te i ua afaina ia le faatuputupulaia o le o le o le o le tamaoaiga, le growth of GDP a. Lona uiga, o lea e mua ona popole latou ia agai ina ia alualu pea i luma le a ia le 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 faitau aofai o le o le tamaoaiga mai lea tausaga i lea tausaga, ae le fai ai la se fofo i i le mea lea. A ua toe aafia uma lava pe a le pe a le pe a sole alu i luga, ia lea ua ua alu i luga. E moni lava la o lea e faatuptupu ia, a o lea e matua tele lava le taugata o le soifuaga lea e i ai. Ae pei o isi na, o isi na mea e tilotilo mai, ia ma tilotilo loa lea i ai i lafoga. O lafoga le isi vaega e tatau ona fesoasoani i tau tuutuu mai lalo, ia ma nisi faamanuiaga e tatau ona fai e le faigamalo e fesoasoani ai la, aemaise lava la le tele o isi mea ia ou te vaai atu lea i tupe ia e ao solo mai. Ae tatau lava ona malamalama lelei ma ia tatou te toe foi la i tua i le aoina o lafoga, aua o le isi lava lea faafitauli la e i ai nei. le mea tau o le compliance rate. O le tala sao atu o le fua mai e nuu aemaise foi le faafogafoga mai. A faapea foi o i nisi o le Ofisa o Tiute ma e tele lava tele ia o le tupe la i tua e le o mafai ona ao. O le sina faafitauli tele lava. A faapea la e matuai sagai i le tonu lava ia le Matagaluega lea le i lalo o le Sui Palemia o le revenue ia ma le customs ina ia mautinoa ua tali uma mai le aufailafoga i le tupe lea, e leai lava ma se mea toe pole i fua. Ma e le ono siitia foi i luga le tau soifuaga e alu ai i le tulaga masani. A o le taimi nei, the compliance rate, tele lava na faaletonu. Le tele e tele lava le aufailafoga la e le o totogia latou lafoga. Ia, aemaise lava la tatou te tilotilo i kamupani tetele ma isi, ma isi aua o le eseesega la o le GST, le lafoga lea i le tau o oloa, ona e taunuu mai le ia oloa, aua e totogi i le taimi lena. A o lea ua uma ona galue ia le faioloa lea na te aumaia oloa i totonu i le auala e totogi ai. Ia ona alu loa o ia ia ave i tua faatau, tuu i ai le 15%, ona toe maua lea o lana ia tupe ia, ia ae totogi e oe ma au. Totogi e tagata lautele ia le oloa lea. A o mea na ia i ai lavelave. Pei la e pei o ngā lava lea e alu ai lou mafaufau po o le a lea e ku'i atu lava e le susuga ia Maulolo. Ia aua e na o le pau lava le mea lea ou te iloa e au ia, Professor, o le tuu i lalo aua o lea e fai mai ia Maulolo, lea mai le lipoti ua pau i lalo ia tau o faiga lea o oloa mai fafo, mea ia mea e masani ona faatau e tatou. A o lea la ua sau le mea, o la e lava e maualuga i luga ia le taugata o le soifuaga, ma o la e taugata le soifuaga. O lea foi la ua malamalama le mamalu o le atunuu, o le Tala o le Tupe lea e aumai na o le tala faatatau lava ni mea e le faapea e le iloa pe ona faiga lea na taunuu pe le taunuu foi, a o se mea faatatau. A o le mea la lea e finau atu ai, o le pei o le mea lena ua ou alofa ai lava i le finau atu o le HRPP, ia po o le Susuga Feau Maulolo, fia maua e le atunuu se auala e tuu ai i lalo le soifuaga, tuu ai i lalo le taugata, Professor. O lea la tatou te iloa i tau o oloa, afai ua pau oloa mai fafo i faiga le faaaoga e le atunuu i aso uma, o le a la le mea o le a taugata i luga ae le tuu i lalo, e le... A o lona uiga, pei e foliga e sau le oloa i fafo a o lea e matua tuu lava i luga o le vaega ia, ia lafoga. Ia o lea la ua pagatia ai tatou. Ei, o le mea lea e tupu Toleafoa, e le gata la oloa ia mai fafo. Aua o oloa ia mai fafo, e mafai ona fai i ai le fuafuaga i ai, aua e tatau ona tilotilo loa lea i lafoga, aemaise lava la e le gata o le GST, ae faapena ia mo mea ia o le tariff, ona o le lafoga lea e tau na ua tele ina aveese, ae o le lafoga lea e totogi i oloa ia mai fafo e tau o le excise tax, ia po o le lafoga foi lea i oloa ia e aumai i totonu. O le isi la la vaega taua, aua e taugata, e tele le lafoga lena. E ese mai ai lo GST. Ona aumai loa lea i totonu taunuu mai, ua atili ai ona taugata, ae tatau ona toe silasila totoa i ai le Malo. O le mea la na ou faalogo aua na ou vaai i fuainumera, o le mau la na aumai, ua pau le tau o oloa ia mai fafo pe a fua i ai i isi gaoioiga ia na fai, a ua alu i luga le tau o oloa ia i totonu o tatou. Lea e gaosi nei tai pei la o fualaauaina ma isi, e sao lelei le mea lena. O le fesili la i ai lea e tulai mai i lalo o le poloketi lea, lea la alu le 3 tausaga. A tonu lava. O le tau o le tau o mo mea o kapisi, e oo lava i keni se i tulou. Ia e sau le matuaiga e faatau mai ma faatusa mai le moko se i tulou, fai mai, se vaavaai faapea le, ae ae e $20 o fai atu, ua la ua ola i mea nei. O le fesili la, o fea la o alu i ai tupe o le miliona lenei? I mea nei, aua o mea nei o polokiki nei e tatau loa ona, ua tatau ona tali mai. Tatau ona tali ma fesoasoani i le taugata o le soifuaga. Lelei, aemaise la i tua aua o la e faafai lelei tua ma atinae, ia faatau maua se tupe, ia ona mautinoa lava laia ua foi le tau i lalo o le mea, ae e leai se mea. O le fesili lava po o fea la o alu i ai. Po o fea le alu i ai ia tupe nei, aua o le mea lena e tatau ona malamalama i le taimi e fai ai le suesue lelei le faaaogaina o tupe nei. Aua o lena lea na fesili ai ia Fina le alii ma le manu, fesili sao lava i le Minisita o Fina le o Tamaitai, a Fina lea ia Mulipola Galosa, fesili sao ai lava e manaia aemaise lipoti o le miliona lea, se i tilotilo ai le atunuu aua o mea nei o lea ua atoa le 3 tausaga leai ma se lipoti o aumaia. A o le, ioe, e pei o le mea lea lea e fai atu ai le faamatalaga, pe o le miliona lea lea ua mafua ai ona taugata le soifuaga i Samoa. Ioe, lea la lea ua taugofie atu ia mea ia e avatu i fafo, a o lea ua alu i luga, a o lea e le i aumai se lipoti ua faapea taitai o le latou aikia o le atinae o nuu ma toe aumai i totonu ma toe avatu tupe ma toe aumai i totonu toe avatu tupe. A o le mea lenei, na o le alu lava o le tupe leai se tupe e sau i totonu ua atili ai ona taugata le soifuaga. Pei o nai O le faaitiitiga a Toleafoa mai e nuu i mea nei e tau o le tamaoaiga tau atinae, development economics, a. I o models la e faaaoga, a, e faaeteete ia i mea nei o le dependency model, a. Mo o le mo le ola faalagolago o lea e avatu ia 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 ni fesoasoani foi ia mo ni faiga faavae ina ia tauatinae ai ia se vaega o le tamaoaiga ona faamatuu loa lea ia aveese mo le lumanai a la ua tulai mai a. Ae popole la i le tulaga lea o le avatu ae ae uma ifo ua le ua le tali mai mea ia nei a ua faalagolago ia i mea nei a. Ioe. Lea la ua ou vaai atu o le mea lena lea ua tulai mai. Lea ua amata na o le nofonofo ma faatalitali le miliona, ae le iloa po o fea, ae le o galulue, a, e le o, e le po o a uma nisi atinae, a. Ia, a faapea la o lea ua alu le 700,000 e, e, e fai ai le leitio lea ou te faalogologo atu ai lea la, a, lea la fai. Ia o le leitio lena faalogologo ai aua o lea e totogi foi tagata o ifo e, a, faatalatalanoa ma fai ni fagogo i luga. Oh, e, e matuai sa tele pe na aumai loa i lalo e fai i lalo o le welfare, a, mai fatu faatasi ma le penisione. Ona mautinoa lea ua ese lona faaaogaina aua o tupe loa e avatu, a, e fesoasoani foi lea. Ae le o le mea lea o le fai o le atinae lea, aua o lea ua tatou molimau, e le o le mea lena lea e tupu Toleafoa, a, ma e Manaia lava le faaaogaina o le miliona e ui ai ina le i atoa se miliona ae faaaoga ia le miliona leaga o le igoa lena o le poloketi o le miliona. Ia, o le, se tatau loa la ona tuu ai ma le fia miliona, o le fia miliona. Manaia lava la le, le faaaogaina o le fia miliona a le itumalo lea, lea a le faipule lea o Toesulusulu. Mataulia po o le faipule muamua lava lea, lea na ia, a Minisita lea muamua lava na ia tufaina le tupe i latou itumalo, i nuu o lona itumalo, e faaaooga ai tamaiti. Manaia lava pe ana faapea loa e fai uma faapena, tufa i lima e pei o le taimi na na aumai ai le poloketi na faaigoa ai le poloketi lea e tuuina atu i outou lima, tuu loa i lima o tagata. Aua ne i toe vaavaai la i ai i le mea lea ua oo i ai le itumalo, o la o le a fai le leitio. O ai la e tele ai tupe? E tele lava le ona le poloketi. Ae manaia tele faataitaiga lea sa fai e le Minisita lea o Turisi ia Toeolesulusulu. Tuusao lava i aao o le itumalo latou, pule latou i le mea e faaaoga i ai. Ia ma le pisa soo, ae ou te talitonu lava lau Afioga i le Polofesa, e oo loa i le tausaga lea o le a sau nei, o le mea la lena lea o le a fai e le faigamalo lea, o le tuulima lava, ia leaga e faigata le isi faiga palota lea o le a, ina ia toe palota, ia ai seiloga o vale sole toe palota i se faigamalo faapenei. O le, a masalo ana faapea e faatu aloaia se se vaega lea totino lea se welfare welfare unit lea avatu ai lea i lalo ma le ma le tatou penisione ia ae faaaoga mai loa lea o le ACC a le Accident Compensation Corporation lea e fesoasoani mai la aua e tele le tupe la i ai. Atonu e aoga a ma e tatou te iloa lelei lava la ia ona o le fesoasoani lea e avatu la o a uma nisi vaega e faaleleia ai le le soifua atiae o tagata. A o le mea lea o le faaoso mai i i e ave e fai ai atinae a nuu ae le le e tatou te iloa lelei o le tala o le tusi oti. Tala o le tusi oti i nei mea faapenei, ia lea foi la ua ou vaai atu ua aumai le finagalo o le Minisita e e avatu ia alii ia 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 sui o nuu. Pule nuu, pule nuu. Avatu i lalo e i ofisa la ia, ia ma, ma faatonutonu mai la, ae manatua la mea na, o latou nei o, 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 o lea sa taua pulenuu a, ia ma sui tamaitai foi. E i lalo lava o pulega a nuu taitasi. E, Malie lava. E lava e fesootai lava latou ma pulega a alii faipule i latou galuega e fai, aua e fai lava latou asiasiga ma aumaga mea. A lea la la ave nei o e faatonutonu mai o, o le matuai o tele, tele o malamalama pe faafefea fai nei mea faapenei, pau lava le mea mafua i luga o le polokiki lava le mea nei. Lea lea la taumafai e avatu, ae le talafeagai. Tuu pea ia ia alii ma tamaitai lea i lalo o sui o nuu lea i nuu, ona o la e feagai tonu lava latou, ae fai pea le atinae lea ina ia fesoasoani mai tonu. A manao la ina omai loa latou e asiasi, ae le tusa lea la overlap. Ae matua la o lalo o sui ia i latou nei, o lea i lalo o Matagaluega o Tina ma ia ia latou nei, ona e totogi atu le fititi a le Matagaluega. Ae ese ai la, aua o latou lea e faigaluega i lalo o le poloketi lea miliona, e totogi e totogi lava latou ia i lalo o le miliona. Ia pei o mea na e ua lavelave lava, ia ae sao lelei lava le a faapea o faasea ia Maulolo. Ia, ona o la e malamalama Maulolo i fuainumera, ia ae a tuu atu la e sao ai le tala foi lele e fiu lava e fai atu i le tamaitiiti foi lele, tasi ma le tasi ua lua, a o la e fai mai lava tolu, tasi ma le tasi, a o la e fai mai ia e tolu. O le mea lena lea na maua ai le tatou Minisita, ua fiu lava Maulolo e fai atu, ia ae fai mai lava pei e fina le tau mai ana fika mamao fina le faavalea ai le atunuu i luga o mea masani ai, a o la e malamalama lelei lava le Minisita i le mea lea e fesili atu ai Maulolo. O le mea lea e fesili ai Maulolo, se faamama-avega foi lena mo le atunuu, o la e malamalama lelei lava Maulolo. A o le faalavelave la, o lea e faaofiofia mai e le Fofoga Fetalai, ia oso atu loa lea ma le afioga i le hero ia Leala, a, fai atu lona manatu foi lea, ia, o le mea lea e fai atu ia tuufaatasia mea ia malamalama foi na iloa e le atunuu le mea lea e mafai ona taugata le soifuaga. Ma faamanatu atu i le Minisita ia Lautimuia, o laua magaoga ia Maulolo i le numera. E fai fuafua mai ai ona, ona mea ia e fai mai. Ia, o lea la ua tali lau Afioga i le Professor, o lea ua aoao. Ia lona uiga ou te mafaufau ni uamea foi lele seasea faaaoga, ua faapaū ai i lalo le tau e leai se isi e soona faataua na mea, ma ni mea foi lale. Ia, ae, ae lea ua sisio mai ai i le tuufaatasiga lea, lea e maua ai le CPI, ia lea ua sisio mai ai lau Afioga i le Professor, ae le tau sao mai pea i le atunuu, a, o le miliona lea, o lea e tau suesue faaalu i luga ni mea, tau maua se tupe e ave ai le miliona lea aua le campaign. O le mea lea e tatau ona fai, o le tuu o le miliona ona taugofie lea o le soifuaga. Ke iloa lau, ke silafia lau Afioga i le Polofesa, o lau au lava ia faalogologo i le fonotaga, ia, e malie lava le mea fai mai ai ia si toeaina o le tatou nuu la ua maliu. E malie lava le mea ae aua le faisooa. O le tu ifo i luga o lea Minisita, sau lana lauga, sole, na o mea tutua lava, a o mea tutua, o mea pepelo e leai ma ni mea sao o omai ai i lauga a Minisita o le vaega. E faapea, oi sole, talofa e i le faafofogaaga a Samoa. Ia o le mea foi lea Samoa a o tapena lau palota, palota na ua e silafia. Ia lea ua outou faafofoga mai nei i le Minisita o Tupe ia Lautimuia, ia na o pepelo, e malo ai lava ia Samau. Samau e le fia ola o Samau e tele ana, e tele ana pisinisi. Manaia tele pisinisi a Samau ma o se tagata tautua atunuu, tagata foi tautua aiga. Ia a omai la tagata ia e muamua fue le taga, oi sole matua leaga tele se tatou te. Ia e sao lelei lava, ia e ou te alofa foi au ia i le Minisita o Tupe aua o la e o la e faatoa amata. Ia, a o la e malamalama lelei lava i tau na tali faamaea lelei mai, afai o la ua faauilavea le Fofoga Fetalai, ia sa tatau lava ona tuu pea le avanoa i le Minisita e faamalamalama. O le matua leaga lava o le Fofoga Fetalai, sole, e le aumaia se avanoa se i lauga atu ai sui usufono o le Itu Agai, se i fai atu le faafesili, aua na ala ona ota ofi i o, o fofoga na o itumalo taitasi. E le afaina lena mea. A le tuua mai le Fofoga Fetalai, ia la e tali atu lava i luga o polokalame ia fina le tulaga lena ua aliali mai lava le faaauau a le Fofoga Fetalai. O le isi mea lea Fina leaga lea o le a see ese la le tatou mataupu, ia o lea o le a taatia loa faapea aua o lea ua uma ona saunoa lau Afioga i le Professor o le tamaoaiga, ia lea ua foi malamalama le atunuu. Ia, e te talitonu toe tasi lava se tatou talanoaga i le mataupu lea, ia manino loa i le faafofogaaga a tama ma tina matutua. Tatou see atu, manaia foi le fesili lea a le susuga ia Vaitovi Filemoni, fai mai Toleafoa se i fesili atu lava i le Professor pe talafeagai ona faatulaga ia le credit rate i Samoa, please? Le, o lea ou te vaai ua e i ai le faamoemoe lea i ai ina ia faatu ia se mea e tau o le credit bureau. Ia po o se totino foi lea latou te mataituina ia mo mea nei o aitalafu. Ia, o le mataupu lea e le se mataupu fou foi lea, ua leva lava ona lagalaga mai sa mai foi lava e le faletupe tutotonu. O le pau lava lona faaeteetega i mea nei, ona a faapea nei tapena le Tulafono lea, ia manatua foi o lo o puipui le aiatatau a tagata e aafia ai le faavae, le human rights. O au lea ua matua e alu e fai sau nogatupe po o fea lava, e puipui oe i lalo i le lua feagaiga lea o le a fai. Mea o le confidentiality, e le tatau ona tau atu fua i nisi ia lau nogatupe lea e i ai. Seiavagana la ua fesiligia e tapa e le Faamasinoga po o a nisi mea. O le mea la lena lea la taumafai nei ai le Tulafono lea, lona uiga, e toe foi e tilotilo agai i le faavae ia e tailo, e leai se 2/3 o i ai i le taimi nei. Ae aua e pei o le mea la e taumafai mai ai foi lea faapea ia tau fesoasoani foi lea laveai mai ia faletupe la mai le o atu o i latou foi e no mai tupe ae le tau sao atu la i ai isi aitalafu. Pei ua faalogologo la fau au saunoa, pei ua faalogo atu i le itu a le HRPP e latou lagolagoina aua e mautinoa e maua ai le auvaega ia. Aua la e maua ai le 2/3 la te lagolagoina le mea lea. Ia, ae faaauau le saunoaga, Professor. E leai se afaina, manatua foi, ia tuu tatou, let's put ourselves into the shoes o le aitalafu. E matuai e faanoanoa lava ae faalogo atu la ua iloa e le isi, o la ua iloa e isi o lou aiga po o ai nisi tagata foi e fai pisinisi sau aitalafu na e faapea solo ke ofu faa. Ae matua mea nei, e matuai fai lelei lava feagaiga, e le gata la o le tautinoga foi lena a le faletupe po o ai lava ia faletupe laiti foi lea, ia le tau nei o loan sharks, ia po o ai, e te taofi lelei, aua e ono molia ai ma oe. E ono molia ai ma oe ona o lau aiatatau lea e puipui e oe foi ia le saogalemu o le isi tagata. Ae a faapea la e manaomia, e tatau la ona felogomai, tusi aloaia mai ia faletupe nei po o ai lava i isi faletupe nei e talosaga mai, ia ona fesootai mai loa lea ia te oe pe tatau ona e finagalo foi lea la faailoa ia le ia e lelei lava la le fai i luga o le ala o le Tulafono ma e malie i ai, ona aua e le mafai foi ona faamatuu mai lau nogatupe la e fia fai, aemaise la tai pei mo se faataitaiga te ua e manao e refinance, e pei o le isi lava na mea e tele ia mea nei ia a refinance la lona uiga lea la aveese uma mai lava ia au aseta mai se faletupe po o fea lava ona aumai loa lea i le isi faletupe fou lea. E i ai la lea ia tau faletupe fou lea ia saili uma ai pe o faamaoni ia tautinoga ia ua avatu i au aitalafu lea i ai, ona e tele le tupe lea la aumai. O le mea la lena e faaeteete lava i le faaaogaina o mea nei, i le moni o na e aemaise lagolago mai le HRPP. Ae a oo nei ina e oo i ai i tulaga lea, ia, e te lagona foi lava le le lelei, ae ia i ai se Tulafono foi lea e tapena ina ia saogalemu mai tagata uma. E matalia foi a Professor o le tatou atunuu, e ese lou igoa taulelea, ese lou igoa kerisiano, e ese foi ma lou igoa matai, ae fia foi ni ou matai, e fiu le Tulafono e sue. E le o pei o nei e matua mamalu lava le laisene ma le passport ia ma ia o le tatou atunuu, ia. Ae manatua foi ia, mea la ua matua i Tulafono ia tu na ia e access ai la a. Ia ona aemaise la mea nei o security, for security purposes a. E le faapea foi la e te solisitala i so se faletupe lava po o ai. E i ai lava ia faatagaga faapitoa la ina ia manaomia la mo mea faapenei, ae aafia ai loa ni nogatupe tetele lava, mo se faataitaiga, nogatupe tetele lea na fai, lea na faamatuu atu nei e le NPF. Ia, e tai fia miliona. Ia, o le fesili tele lava la i ai, sa saili uma e le NPF po o i ai nisi miliona o i tua atu. La e foi na, la e foi sa nono ai, mea faapena. Ia, o mea na ia, o mea na faapulega e silasila i ai ma le board. O le faaeteetega la lena. Aua e i ai lona itu lelei i le fai o le o le totino lea o mo mea o aitalafu. Ae tele foi lona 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 itu e le lelei ai. O le vaega muamua la lena e lelei ina ia taumafai foi lea e taofiofi mai ai tatou i le sole fai o aitalafu ae le mafai ona e totogiina. Ioe, aemaise lava le aualii ia la ua tutu mai le taimi lenei Professor. Ioe, e sao lelei lava. Ioe. E gapa lava lou fia malo i le taimi lenei aua o la e la e tele le totogi la ia o le faipule po o le a lava. A o le taimi e faiaina ai le palota, ia, lea foi tatou vaavaai i le taimi na 24, na 24 ai le FASA ae ae 26 le HRPP. Ia na tatou vaavaai ai lava i le le faalogologo atu ea pei o tupe lava ia lea na toe totogi e le last minute ia, a po o fea mea mai tupe na ou faalogo atu, leaga e tele lava le aitalafu a le isi alii na e tele lava. O le taua lena, ia aemaise foi tupe ia ou te fai atu nei i loan tetele ia e mafai ona faamatuu atu e panoa i isi foi sui o latou. Ia o le matua tele o le faaletonu. Professor, o le fesili lea mai ia Faletoi, Faletoi. Ia, ia, se i faauma atu lau tali i le mea lea. Ia. Aua o lea e tapena ia le Anti-Corruption Tribunal, a. Aua o mea uma nei, a oo ina suesue e faiga piopio, a, e po o ai lea e aafia ai, e oo i lalo o le, a, e oo i lalo o le, o le, o le totino lenei mea nei, matuai saili lelei lava, a. Po po pe na faamaoni na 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 e maua nei nogatupe tetele a o la e a o la e i ai faiga faavae o la e foi e i ai isi nogatupe a. O le o le taua la lena o mea nei ae ia te au lava ia e tatau lava ona tapena lelei Tulafono ina ia aua ne i ne i faapito manu ia tasi a. A ia laugatasia uma tagata ma tau taofiofi mai la i le faaaogaina o faiga piopio a. To protect them from corruption. A, aua e matuai tele lava corruption e aafia i lalo o mea nei. A. Pe a le ia pei o le o le fesoasoani atu lena. Manaia le se i avatu pea le fesili a Susuga ia Faletoi, Faletoi, a le avatua le fesili ia Faletoi, fai mai Solomona, Solomona, e fiu e taumafai mai upu suamalie ma faaoleole, ae o la ua teva manatu o le atunuu, na o le leo o le pologa e faalogoina pea. E ese ma le loto, ese ma le loto ositaulaga o lena lea sa faatino e Tofilau. Na gau alofa i ai Samoa. O lona uiga, la e malamalama le atunuu i le oi o le atunuu la e i ai, a o le faaoleole o upu ia mai. Malo Solomona. O le fesili a Faletoi, fai mai, Toleafoa, fesili atu i le Afioga Professor Doctor Afualo, po o le a sona finagalo i le maualuga o le totogi o le Sui Fofoga Fetalai i le Taitai i le Taitai i le Itu Agai. Lona uiga pe le a sou finagalo i le maualuga atu le totogi o le Sui Fofoga Fetalai i le totogi o le Sui Taitai o le totogi o le Taitai o le Itu Agai. O le fesili lena Professor, po o le a sou finagalo? Lelei. E sao lelei aua o le o le mea na e e o le mea o le upu sao ia le faasologa o o o o le Palemene a. Ia e uma loa le aua o le o le Palemene lava ia o le Fofoga Fetalai a. Ia soo loa lea ma le Sui Fofoga Fetalai. Ia faasolo mai loa lea i i totonu lava ia lea ia o le Palemene aua e ese lava ia Minisita ia leaga manatua foi o le Palemia ma lana Kapeneta a. O le isi lena totino a, na i ai ma Sui Minisita. A o i la i le Palemene atoa lava, o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. A o lea la e i ai loa la ma le ma le Taitai o le Itu Agai a. I la ou vaai la i ai i faale-mafaufau i ai a, i le faamaoni ai ma le amiotonu. At least e tatau ona tutusa ia a, e tatau ona tutusa ia ia le maualuga o le togi la e i ai le le Fofoga Fetalai ma le ma le ma le Taitai o le Itu Agai. A, ia aua e tatau ona sili laitiiti i luga ia le Fofoga Fetalai, ae ia tutusa loa la i ai o le lua lea aua ona o le tele o o le o le o le tofiga la e i ai le Sui Fofoga Fetalai, a o le mea lea e matuai maualalo lava. A, matuai tele le faaletonu la e i ai ona o le tulaga lena. Ae o le polokiki lava ia, polokiki Toleafoa ma manaia le fesili a Faletoi. A, ae faapea mama ma sao le faatinoina, tai pei foi lava na o i i le i le faamasinoga. I le e pei lava la o le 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 faamasinoga. A, e ese foi lava luga i le i le a foi i le i le faamasino ia e i ai ma a e ma ana sui foi e a isi faamasino na i lalo mai e faasolosolo mai. E tatau foi la ona tilotilo ia ia i la i le i le faatulagaga mai. Aua o le mea lea Toleafoa, a, e ua foi e au tauola e au fagota. E le faapea o le a tumau pea aua o le ina sui mea nei, a, toe tulai mai le HRPP. Ia o mea lava lea ua fai, ia omai lava latou faaauau. Ona toe u atu lea lea o le ulu ia latou. I le le faia ma le sao lelei le mea nei, aua na amata na fai le totogi o le Itu Agai i le taimi na matou i ai i Toleafoa. Na taimi na taitai ai Palu, taimi na amata ai Soina Vaai i le matou vaega. Ia, e moni lava la ona sa tuutuu i tua, la na o te faafetai foi au ia i le ia Tuilaepa la i le mamao o lenei loto ia ma le fai o le e fai le totogi o le Fofoga o le Taitai o le Itu Agai, ia ma lea na aumai ma le savale i le taimi lena. E moni lava la e le i tutusa tele ma le Sui Fofoga Fetalai, aua ou te vaai atu nei e alu ai lava i le fua lena, a o le mea sao lava ia, e tatau lava ona tutusa le Sui Fofoga Fetalai ma le Itu Agai, ia ona manaia lea, aua e tele ia o le tiute ma le galuega lea e fai e le Itu Agai, le Taitai ma le Sui Taitai. E tusa e tau ana o luga o le upu taitai, taitai o le Malo, ia, ma le taitai o le luga o le taitai o le Itu Agai, ia, a o le pale, a le Fofoga Fetalai, ia, na sau foi lea i lalo o le Sui Palemia, Sui, Sui, Sui Taitai o le Itu Agai, ma le, sui, ma le, lona uiga la o le totogi o le Sui Fofoga Fetalai, e tatau ona tutusa ma le totogi o finale o le Sui, Sui Taitai o le Vaega A, pia alu ai luga i, ia, ae E tau e matua foi fua i Niu Sila ma Australia foi a latou ia, na o le faavaa foi lena na e taoto ai foi i Fiti ma ae aoga mea ia e tupu e tatau ona toe silasila totoa i ai i le faagasologa i le isi palota, aua toe tasi tala faatatau tupe le totoe. Ia, ma sauni atu lava lea ma le palota. E iloa pe oo atu i le taimi lena ua faapea mai o lea ua sili le totogi o Tuilaepa i lo le Fofoga Fetalai. O le mea moni lava ma le faamaoni, o lea e tu le lafo a le atunuu, o lea e tu le lafo a le atunuu, e le uma le faigamalo lenei. O lea tatou te faatalitali i le Faamasinoga a Fiame lea faatoa uma atu. $750,000 tala e totogi e le tatou Malo i le soliga o le Faavae i le aveeseina o le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga. O lea ua tali Fiame, ma ia ua tali Fiame e tau ufiufi ai lona mataga, mataga o lenei faiaiga. O le tagi lea na faasaga e le Afioga i le Afina le le a foi o le o le Peresetene, e faaalu nai ia Fiame, faaalu nai le nai le nai le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa le taimi nei, ia ma faaalu le Malo, e tolu. Lea la ua manino mai nei i luga le luga le iuga o le Faamasinoga, e le o afaina ia Fiame, e le o afaina la i, ae pei o lea ua afaina le Malo. O le Malo la, o le fesili la lea na matou finau ai foi muamua Professor, o Fiame na faia le faaiuga lea, lea matou te, a lea ua sau ai nei, ua sau ai ma le Malo. O le Malo la, lea na tu ai le tamaitai loia sili o le atunuu. Ou te le iloa la po o ai lea na tu mo Fiame. A lea ua sau nei le faamamaga a le Faamasinoga, la e kilia mai le tamaitai o Fiame, kilia mai ma le, ma le, e le aafia i le case lea, a o le Malo lea. O le Malo la lea, lea la lea ua amata nei ona toe fai foi le pepelo lea i totonu o le Palemene, lea la na fai mai loa Fiame o le a tuu le saunoaga a Lupematasila, le contempt of Parliament lea na fai i totonu. O lea la a la toe faamoe le atunuu, o le ala tonu lava lena e taua ai le mataupu lea. O le fesili la lau Afioga Professor, o ai le Malo? O le Malo ea o Fiame, po o le mea e ese le Malo ese le Palemia? Ia, lelei, o le Malo lava ia o Fiame la e taitai. Ia. Ona o latou lea e tulai mai, o she's the head o le executive. O a foi lava la ni ana faaiuga e fai pe sese pe sao, o faaiuga lava na a le Malo. Ia i le tulaga lea ina ia malamalama, aua e so o se atunuu lava i mea uma faapenei, e uma ifo lava, e totogi lava e le Malo la ia faaiuga nei ma ni, o a uma ni ai o i ai. Ia, a o le fesili tele la mo mea faapenei, i le tulaga lea e i ai, talosia ia uma mai, aua a uma mai nei le iuga ae faapea e manumalo ia le Loia Sili lea sa i ai. Ia, o lona uiga, e tau loa ia te au lava ia i lou talitonuga faamaualalo i le mo le Atua, tau ona faataape Tau ona faataape. Ua tau loa ona fuafua lelei po valaau loa lea ia sina pe 3 masina pe 6 masina e fai loa lea o snap election. le tapena lelei ai, e leai se mea o le a tau mai ai fua se aveai a le toeaina a le Ao o le Malo. E leai se mea aua o mea ia e lama lava. Tau loa ona faalauiloa aloaia mai, ia o lea o le a tapena le faiga palota laitiiti lea e toe o i tua. Se i fia iloa lelei po o fea o i ai, ia e faigofie ia. Ia, a o le, a o pei o le mea lena lea ou te vaavaai atu ai, pei o lea lava e faauliulito. Ia, a o le umi foi o tositosi nei mea, ia o le tele foi lena o saovalea ma le tele o isi mea aliali mai lea tou te le o iloa. E, se i tatou e talanoa lava le iuga o le faamasinoga lea ia Fiame ma le, ma le Peresetene. O lea ua aumai le iuga ua malolo le Malo. Ia, o le Malo lava o Fiame. Ia, o ia o le Taitai o le Malo. 700, sa fesili ai foi ia Sulamanaia i totonu o le Palemene i uiga, ae ese le faamalamalamaga a Fiame la e aumai. Ae la e le o malamalama Fiame, o lea ua iloa le atunuu, o le iuga o le faamasinoga e totogi e le Malo le $750,000 i le Peresetene, talu ai ona o le latou solitulafono ma le latou soliga o le Faavae. A lea la e sau ai tua faaupuga foi na le faapea, lea, lea ou te iloa, aua tasi lea mataupu Professor o le matua ogaoga le, le ese o le mea lea ua faasalalau mai nei e le FASA i le uiga le, i le pili lea e tolu, o lea la ua aumai nei le mea lea, o lea ua toe tuu uma i totonu ma toe teuteu ma uma ona pasia, a o la e fesili le, le Faamasino, o le a le mea na le tuu ai le suafa o le Peresetene i totonu i le taimi na toe ave uma ai suafa i totonu, aua o le mea lena sa, sa toe, sa toe faasao ona ua, i le, o le vaega lea, lea sa faia le, sa, galo na tuu i totonu po o le a lava le, le mea sa tupu. A o lea la ua uma, o lea la e fesiligia. Lona uiga, o i la lea le, le tau mai ai i, o lea la alo Fiame. A o le mea moni lava ma le faamaoni, ua faiaina, ua, ua ia solia le Tulafono, soli le Faavae. Po o a nisi mau mea lea e faamatala mai, e le, e le o le iuga lena o le Faamasinoga. O lea la ua, ua sisio nei i pili e tolu, si ka oo i pili e tolu i se taimi lau Afioga Professor, a o le mea sili lava lea ua e saunoa mai, o Fiame lava o le taitai lena o le Malo. E, e, e faigofie ia o, o atunuu uma lava ia e faapea, e faapea e tusi, aua o mea nei, Toleafoa, afai ae le faasaosao atu ma fai faaiuga ma le tonu, e toe foi mai lava le a ū ia latou pe a te i ua sui nei. E le, e le faapea la o le a tuufaaamauga se isi, lea ua tatou vaai atu nei i le mea lea faatoa uma mai ia Panorama. Ia, e faapena foi le mea e tulai mai mea faapenei, e tau lava la ona fai le amiotonu, fataape, ae toe hili tua. Ia, ona magalo lea o ia. Mo'i lelei. Aua la ua, la ua iloa, ua le faatuatuaina, ma ia ona o loa, afai lava e tali toe, toe aumai, e aumai tonu, ia la uma ua, ua, ua lagona foi. La toe sao le faavae. Ioe, la ua, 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 ua talia e le atunuu mea faapena. A o le mea la lea o le, o le kosokoso ai faapea, a, oso mai lea, le a lea mea, a, ia, e, o a uma nisi mea la e tanumia i le taimi lenei, ae le faamaoni, e aliali uma i luga. Na o le asiasia ia ma le tauvalea le mea e maua i mea faapenei. Ia pei o lau auauna ia fesoasoani foi lea i ai i le... A ou te ofo foi au ia ia i latou o la e faufautua i le i le Tamaitai Palemia. Ua mataulia foi Professor le taimi au vevela le mataupu lea. O Fiame, o ia na e sa i lalo o le lalo eleele i le taimi lea ona faatu ai le pili lea, o ia lea sa lafo atu ai e le Afioga i le Taitai Sili e gafa ma le pili lea, 2016. Lea ou te manatua le taimi na aku ai foi le le SSHE i taimi ia, lea ou te manatua sa tulai mai ai foi ia ia fina le susuga ia Laauli le tootoo ma tali mai le malaga le atu o le SSHE. A o lea lava e malamalama le mataupu lea, a o lea la ua oo mai i le taimi lenei, pei uma lava Fiame e le i i ai i totonu o le o le faiga o le pili lea. Pei e foliga mai e fina le professor, pei e foliga mai ua faifai e ia le pili lea, toe sau, toe tetee a, le, le, toe tetee le, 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 le mea lea, a o ia sa i ai i totonu, o ia foi sa, sa faatulaga ai i le taimi lena. Pei e foliga mai sa nofonofo, e tatau lava ona molia Fiame i le tulaga lena. Afai sa nofonofo, sa tatau ona molia i lona faatamala. O mea uma nei i lona, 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 lona faatamala. Ia, aua o le mea lea ua i ai nei, pei e foliga mai o toe against lava ia iana ia. Aua o le mea foi lena lea e tupu mai nei, 26, ia malamalama le atunuu. O lea la e le o malamalama Fiame, o ia ua faiaina. Ua faiaina e le Faamasinoga. Po o a ni faaupuga faapea mai o le a ma le a ma le a, o leaga o lea e fai mai le Faamasinoga o le mea lea e leai, e toe pau lava ia ia. O mea la lea, ou te taliaina lava lau saunoaga Professor, ua tatau loa ona faamavae, toe faataape le Palemene. Ia ma e, o le, le talitonuga lava ia e lagona faamaoni foi lea ma le loto faamaualalo i luma o le Alii. So ia iloa ai le, a, iloa ai le tamaliiaga o le tagata. A. Malie lava. E le, e, ma e, you know, you just save yourself with dignity. A. Ia, ona toe gaualofa la i lea o le atunuu. Ia, i lou au i a faapea ai lava le faamaa faapea, e le oo se, se taunuuga lelei. A. Ia ma aafia uma atu ai lava ma le, ma le Vaega Faaupufai. A. Malie lava. O le, masalo na lua matamata i le silasila foi i le i, fa, i finauga foi a le debate a, a Donald Trump ma, ma Biden. A, isa matamata ma le totoa. Ia, na mafaufau lava ia Samoa i mea nei tupu mai. I mea nei, ia, e le mafai ona alo se isi i le ata o le laau i le, i le amiotonu a le Atua i mea faapenei, aua e mulimuli mai lava. Faapena uma la mea faapea. Ae talosia, a. Ua manatua foi Tolofoa na ou fai atu lau tala i le taimi lea na tofi le e faamalolo ia ia si ia Mareva, a. Ae ae tofi loa lea o o Su'a loa ia nei, a. Ia e o le tamalii foi ia e lelei, a, lau au ia tilotilo i ai, ua lava foi lona ia malamalama. Ae o le au o le tofiga lea na aumai si Loia Sili lea ua i ai nei, na manatua na aumai ai tonu ma le faamatalaga faapea o se tula, o se tofiga foi lea e le tumau. It's just temporary foi lele a. Ia, ae o lea ua uma au faaauau, ae ou te manatua na fai atu lau tala i se polokalame na ua fai sili avatu. E sosoo lava le lafi mai le itu o le le tumau lea ma le tumau, lea ua, lea ua kupu aa. Lea ua, lea ua uma, lea ua faaauau. E le faapea la ou te fesiligia foi lea, ia le tumau o le tamaitai lea e tulai mai e lelei, a, aua e lava foi tapenaga ma le aoaoina, a o le aumai o le faaofi mai totonu faapea, a. Aua o le tulaga ia sa tatau ona i ai, sa tatau ona faasalalau. Tatau ona faasalalau. Ioe, ia na sue uma le po ai uma nisi e fia, ia na uma lea lea, e leai se mea, o le mea lena ua na tofi mai a, mai a latou totonu. Ma le, faa, ma le talitonuga na faapea se i uma ia na toe. Ia a lea ua, na ou iloa lava, ia lea ua konifiki le mea, ia lea ua alu a konifiki lea ua alu ai faapea. I lea la ua toe foi mai nei la i e tali la i le faamaloloina o le o le tamaitai lea, a, Loia Sili lea sa i ai. Ia o i la lea la e, ia aua e te foi atu a faapea o au le lea ua ala ona tofia au ona ona o le faamaloloina o se isi foi lea, a, i le tulaga lava lea, a lea la ua ou toe tulai nei, a, e tali atu foi lea i ni, aemaise lava la aua ona o lea e tu ai Brenda, a, matua foi la o Brenda lea ou te vaai atu ai ou te le o iloa po o i ai le Loia Sili i le mataupu lenei, ae tatau lava ona i ai le Loia Sili aua o ia lea e tu mo le Malo. O le a la sou lagona o lou tu atu foi lea e puipui ia le ia le foi na tofia oe, a o lea agai o i le tagata o lea sa tulai mai, ae avatu ai loa le i se vaitaimi puupuu lea e tau ina ina faamalie ai ma faataunuu ia auaunaga mo le taimi. E pei o mea faapena le Tulafono. Ia, o le tasi lena vaega o lo o taugata ai nei soifuaga o tupe ia e alu, a, tupe ia, tele tupe ia a le atunuu e alu i faamasinoga ia, e le gata o faamasinoga ia na amata mai lava mea nei o tupe lava e alu i faamasinoga a le atunuu, le afu a le atunuu. Ia lea foi la totogi le 750,000 afe tālā o le afu foi le atunuu. Ae tasi lava le tagata. Tasi lava le tagata. Talofa. E te au ia, ua tatau lava ona faaeteete loa ia le ia faigamalo le Faasili i nisi faiga foi e nisi faaiuga e tapena i luga o le o le maemae foi lele a ma le manao foi lea e faaoo le e toe ma sui ae le mafaufau lelei i le amiotonu ma faataotoina o mea a. Sau a la ua ua aoga foi le mea lea na faatea ai ia Tuilaepa ma Lealailepule. Ua vaai atu pei ua ua tau ua melo faaaoga ai lena upu pei ua tau melo mai le FAST a. Ua le ua pei ua tau i ai le tulaga foi lea pei ua e tau se e togi le moa ae pei la e toe uu le afa foi le, ae la pei la la togi lava ma faamatuu lemu atu aua la ua iloa o le sole uu o le afa. Ia lea la na o faamasinoga a mea lea e tulai mai, ia ae leai ma se isi ma se faamasinoga o Malo. Sa manatu lava ia le fasa ia e leai ni tupe a le HRPP e ave ai faamasinoga nei. Ia e momoli foi lava le faamalo ma le faafetai i le lagolago mai a nai mamalu o le atunuu i le tapenaina o nei faamasinoga. Ia e le mo le, e le mo le HRPP, e mo le lumanai o Samoa. Aua ne i toe i ai ni faigamalo faavalevalea faapea ma ni Palemia faapenei a feita ai i tagata, faamalolo ia, faamalolo ia. O le mea la lea e aoga i ai le faamasinoga lea na ave e le Afioga i le Taitai Sili, e le mo le Taitai Sili ma le Vaega, ae mo le lumanai o Samoa, aua ne i toe tulai mai ni mea matavale faapenei lau Afioga Polofesa. Ia o lea foi e tele le tau tatala mai i le faamasinoga a le Afioga i le o le sa tulai mai ma Loia Sili, faapea mai na le fesili lava o le loia, e tali Fiame, tali Fiame, e tali le a? O la e manao le tali e taupupugi ai lona solitulafono foi i le faamaloloina o le tamaitai lea sa avea ma Loia Sili. A ua uma le faamasinoga muamua sa auai le tamaitai lea, le Loia Sili lea, e leai se agasala a le Loia Sili lea i le mataupu lea ua tuanai. Ia o la la, la foi ua o ave sese fai mai na o le tali lava e Fiame, tali e Fiame, sole. Se se i tau faamamolemole ia, se i tau faamama ia le tala pepelo. Se tau atu i ai, se o tali o Fiame na e faiaina ai Fiame. Ioe, a na le tali atonu e malo. E faigofie lava mea. Oi, o le tali la lena a Fiame lea ua totogi e le atunuu le 750,000. Lona uiga la o le sili, ia, saunoa Professor. E manaia ia o le mataupu. Manatua foi ua loaloa foi ou talanoa atu i le mea lea o le poto ma le atamai. Malie lava. Knowledge and wisdom. Mea nei e lua. E eseese mea nei e lua. Malie lava. I le poto ia, poto salalau ma le poto. Mea nei ou te saili, aua o le isi nei vaega foi lea, o le isi nei agaga o le Atua. This is one of the seven spirits of God. O le aafia, o le lua lea, o le poto lea. Ia, o tatou uma lava, so se isi lava na te maua, galue malosi, suesue, tala foi le Atua. A o le atamai la la lea, e le maua e tagata uma Toleafoa ma e O le meaalofa lea a le Atua, o oe, va o oe ma le Atua, e te ole atu i le Atua, e le mafai ona taofia e le Atua. E tatala mai lona malamalama le pei o Solomona i le mea lea, le loto mataala lea. Afai foi la faaiuga, ia, e le, e le, e le ta, e talamaselei le faaiuga e mautinoa lava le faaiuga e fai mai le amiotonu. O i la, e iloa ai i le tagata, le taitai pe te, pe fai mai oe te Palemia, te Peresetene, o oe e te faipule, te Minisita, o oe o se sao o le, o se taitai o se Ekalesia. Afai e le mafai ona e faia se faaiuga ma le amiotonu lea e ala i le the wisdom, if you don't, if you lack the wisdom from God, e leai ma se aoga. Malie lava. Lea la ua tatou vaai nei, i lou talitonuga, e leai se meaalofa lea o i ai i taitai. Malie lava. E tatau lava ona tatalo i le Atua e le gata e faamagalo, a ia faauuina ia i le wisdom. Malie lava. lava. I ai le poto, you know, she has the knowledge. But to acquire wisdom, it's a special privilege. O le mea la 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 le o ke le ngā faafitauli Toleafoa mai o faafogafoga mai foi paia o le atunuu. Malie lava. E faapea ua fai atu a mea o au o au se o se agelu lea ia tele foi o ou vaivaiga ia a. Ae ou te tatalo i le Atua ia aumai le agaga lea a le poto lea le meaalofa lea e mafai ona ou faia faiga sao. Le gata la o ou aiga ia o a uma galuega i se faataimi sese, a sese la lau faaiuga e fai, ona ou iloa lea, e le i, I didn't have it. Ioe. Ae ae i ai le auala e toe tapenapena ai oe le Atua ina ia e toe foi mai i le salamo lea, a ma tautino le mea lea, le mea lea sese, ia ona tala uma se faitotoa. O le mea la lea ou te vaai lea e tupu Toleafoa ma, ma pe, pe fiafia e fia faafogafoga i ai, pe le, a, pe feitai foi i lau tala, a o lau tala sao lava a. Malie E le lava. o Faafetai lava. A, ae ua, E le o ia te ia le atamai lea e le tatau ona, ona fai faaiuga. A. Ia, ia. O le mea lena e tatau ona tatou tatalo uma, ae le gata o tatou uma lava, a e oo faifasi, ina ia faauuina le Tamaitai Palemia i le, i le, i le loto masaala lea, i Malie mo lava. faaiuga. O le manuia lenei le auga e manuia, e manuia uma ai lava tatou. Malie lava. O lea la ua uma nei faaiuga e le i faia i luga o le musumusuga lea a le Agaga o le Atua i le Agaga Paia. Lea la ua toe foi mai nei, ia ua talofa i ai. Ia te au ia a vaavaai atu i si tamaitai, ia e momo lava lou loto foi lea talofa ai. Ia e sao le upu foi lea e le ma se vale lau Afioga Professor. Ioe, lea faapea loa le tala a le isi faifeau na, se ma loa. Ioe, seiloga la e ma fetaui loa ua poto. Pei o le tulaga lea e saunoa mai le susuga ia Pele, mai Pele, Toleafoa, o le Tulafono lava ia o le la e sao, a o le faaaogaina e Fiame ua sese. O lea foi ua faapea mai o Fepuleai e le agavaa i le tofiga. E faafefea ona faaali se finagalo o Fepuleai o le loia, o le tagata agavaa ua leva, a o lea e fai mai Finale e le agavaa. Ae tai pei o le mea lea na tupu ina ua aumai le latou faamatalaga foi lea e le iloa e le Ao o le tatou Malo fai ona tofiga. Te ofo au i nei tagata nei. Ae a outou, tou te iloa la fai tou tofiga, tou te le iloa fai tou tofiga. Malo le saunoa i lau Afioga i le Polofesa. Manaia ia o lau saunoaga lea na e saunoa ai nei, ou te fiafia lava e lagolagoina lau saunoaga lea. Afai o se tagata ua le maua e ia se poto, ia ae e tatau a avea o ia ma taitai, so o se taitai, so o se taitai, e tatau la ona tatalo malosi ma faanaunaumanu i le Atua e faaauuina ia i le atamai. Ou te fiafia lava i lau saunoaga lea lau Afioga i le Polofesa, aua e pei o le poto, ia a e le maua le poto o lou lava faatamala. Ae a e fia manao loa i le atamai, ia ona e tatalo lea, finau i le Atua ma le agaga moni ma le faamaoni, faauu oe i le atamai mai le Atua, se i faaaoga i ai, faatino ai lau galuega faataitai ua i ai nei. Pei foi la ona e tutusa lelei taua lau Afioga i le Polofesa i le tulaga lea i le tilotilo i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le tulaga ua oo i ai. Ou te maua foi e au ia le agaga alofa, leaga o ia o le tamaitai, e pei foi o lou au foi ia, o lau au foi ia afioga. O le tamaitai. O le tulaga la lea e ia te au, pe a ou tilotilo i le amata maiga o le faigamalo lea, i lau vaai atu i le tu malosi foi lea o le Tamaitai Palemia i se tulaga mataua ma se tulaga foi lea fia tagata, e faamalulu ai i le faasaoga pea o le gagana. Ia te au la ia, o mea ia e fai e le tagata foi lea e sese tagata la e latou te fautuaina. Sese tagata la e aumai ai le fautua ua fefete ai ma oso ai i luga ia le fefete lea o le faamaualuga ma le fia tagata. Lea la ua tulai mai ua tofia nei e le Faigamalo e fai o ia ma taitai o le ua tofia e le Faamasinoga e fai o ia ma taitai o le atunuu. A la lea ua tatou vaai, leai se poto, leaga e le i i ai se poto. Ua sola le atamai, leaga e le o faauuina e le Atua, ona o le leaga o tagata ia latou te fautuaina le Afioga i le Tamaitai Palemia. Na ou faalogo foi i le amataga lava i le faifeau o tatalo faapea, faamanuia, ona ou faapea loa lea, sole, matua sese le tatalo a lenei faifeau. O vaai atu e soli faavae, soli tulafono, ae fai mai e faamanuia. E tatau ona sui le tatalo, faamagalo, faamagalo i le matou atunuu, a ia fesoasoani i o le mea la lena, so o se faifeau lava e tatalo e faamanuia le faigamalo lea, ae se o le faifeau pepelo lea ma le kuluku. E tatau ona tatalo e faamagalo le faigamalo, a ia faamanuia le faigamalo lau Afioga i le Polofesa. Ia o lau au na ia tau e tau tatao atu ai foi lau saunoaga, manaia ia o lau saunoaga lena, ia a ua sao ai le gagua i le isi toeaina ua too late. Leai no, fesoasoani atu lava le tatalo faapea o le faamanuia o le faifeau o le faigamalo lea a. Leai o le, e le o malamalama foi le faifeau ia. O le a foi e faia e le faifeau ia lona le malamalama. E tatau foi ona tatou faamagalo i le faifeau. O le a foi e pogisa na ia ia. Te ofo. Saunoa Professor. E se manaia aua e tele le taua o le tatou faasoa faafogafoga mai foi ia. Malie lava. Ni tina matua aemaise lava le loaloa o le tatou atunuu. O le, o le, e faamanatu mai pea ia te au ia le, Ia le telona ma le tusiupu foi lea. Malie lava. Matua ia tagi atu le ia le ia le tusiupu foi lea i le Atua foi lea, ma le e tau atu ai ana mea lelei, galuega lelei o ia a le ositaulaga ma mea uma lava. Ia a o le a o le o le a foi o le o le telona lea sa ia na na popo o lona fatafata Ioe. Ma le mu le Atua. E o ia o le tagata agasala ia e alofa mai ia. O au o le tagata agasala le Atua ia e alofa mai. O le ina mu taulaga. E matuai ese manaia o lena mo tatou uma lava. A faapea foi la o le a se tatou fesoasoani i ai o le i le la itu, ia tatou tatalo faapena i ai. Aua Malie pei o la. tatalo aua ne i pei latou le tatalo i le tusiupu na e tolaulau uma po o a ma nisi mea, ae ia tuu atu i luma o le Atua e alofa fesoasoani mai. E tatou te vaivai uma e le atoatoa. Ia ona Malie la. matala uma o isi faamanuiaga la e tanunia i le taimi lenei. Ia ae manuia uma ia tatou, ia ma saga ola ia le talalelei a ia le upu o le Atua folafola lea ua uma na faataoto mai mo tatou tatou te o e tautau atu ia lona alofa ma lona agalelei e ala i le i lana afioga. Ioe. Ia pei o sina fesoasoani faatupetupe atu na le tatou mataupu. Ua alu ala ulu i le tatalo lea fai mai ai nuu o le tatalo a le o au ia a faapea o au le a kofi ke ale fai le tatalo o te faapea lo matou Atua paia ai. Ia, ou te talitonu ia e faamagalo mai ia te matou o le tele o mea ia matou te faia, matou te le o malamalama atoatoa i ai. Ia, e tuu atu lava ia te oe, ia se auala e musumusuina ai matou ia matou malamalama, ae afai o lea, ia, ou te faamanuia lava e ala i ala o mea, ia, ae matou te faatoese atu foi, ua matou talanoa i ni mea matou te le malamalama ai. E leai, aua le foi le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu faapea foi lau Afioga i le Polofesa. O loo au lava ia iloa i ai i le amataga o le Tamaitai Palemia foi le Afioga ia Fiame, ia o se tamaitai lelei tele. Pei foi ona ou tautala soo ai na matou o foi a o fai o ia ma Minisita e sue se poto foi lea a le Malo e fai ai le matou fono tatalo. Ia o i la pei o le uluai taimi lea na ou feagai ai, na ou fesagai ai ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia o se Tamaitai Palemia lelei tele i lau au ia, ae na tulai mai loa i le, i le, i le, i le vaega lea a le FAS, a le FASA, ua sui mai ai i ina le Afioga i le Tamaitai Palemia, pei ua, pei ona pei e ese le tuualalo lea. Pei ua liu. Tusa ua oo lava i totonu o le Palemene, ma taulia foi faiga o ana, o ana, o ana gaioiga e sei ma le aa, e sau ai i i le sei o le toeaina a le loomatua, tau mai i i, ua sui lava le loomatua. Ia o le mea lena, ia o le, pei o le uiga lena o lau au ia tala lau Afioga, a ua ova foi le tetele o au e tatalo. Leai, se i fai atu pea le mea lena, le talanoa ma le professor, e faasao ma le professor. Manaia le finagalo lea a RTS. Ou te iloa o le finagalo lea a RTS lea e fai mai, atonu e tali ai le mea lea na ou fai atu i ai e le o malamalama. Fai mai le susuga ia RTS, na lau mai e Fiame le fono le inconsistent o le Tulafono le lau mai le unlawful a i lana faaiuga e faamalolo ai le Peresetene o le Fanua ma Suafa. Pei e foliga mai e ese le mea la e kami mai le lomatua, pei e le o malamalama le lomatua o lea e malamalama le atunuu. Lau, le, pei o le manaia le finagalo lea RTS, e le o malamalama le, le, le afina le, le Fiame, o lana faaiuga lea na fai e soli faavae soli tulafono. Ae ese le faaupuga lea e faaupu mai e Fiame i totonu o le Palemene, pei e foliga mai tau kavakava ai lona mataga. A Professor? E, e te saunoa mai Toleafoa, o le alu lou mafaufau ua ou faapea, i se isi auala foi lea e faamalamalama ai ia le mataupu. Ona e le mafai, e le mafai ona nofo le tiapolo. E sue se auala e oso mai totonu. O lea faatoa uma nei na tolaulau ia le ia le vaega muamua o le faamasinoga foi o si mafine lea i le tofile foi ia i lea la tagata Valeile. Ia, na Ia, lea, ia, a o le sili lea ma ia te au a ia e taua i te au ua ou nofo ma ou mafaufau i ai. Ona o lana tali, o le tiapolo a, o Satani lea sa faaosoosoina ia e fai nei mea. I le faamasinoga. Ia, e manatua la oe, o au faaiuga, manatua la faaiuga le mea lea na fai. Ae na na faia, ona ua faaosooso ia, pe te sau la faapea mai o le Tulafono lea, e te toe foi lava i tua i le mea lea na ou fai atu i ai. Ana faapea o la ia te oe le meaalofa lea a le loto mataala lea, e te le faia. Malie lava. E mafai ona e faia, aua e manuia lava. Ia lea la ua tatou toe foi lava i le i tai pei lava o le mea lea ua tulai mai ua tuai, o lea ua tuai i tiapolo, a o le mea tonu lava lea na tupu ina ua agasala Atamu ma Eva. Malie lava. Le ona fai atu loa lea ia Atamu ae tuai Atamu ia Eva, ia na iu atu tuai e Eva i le gata, a o tua la i ai, o le o Satani. Ia, se i vaai lea i le talaga o le gafa o le mea. Pea la lou malamalama le gafa lea. Ia la la o le o le la e sautala mai e le Tamaitai Palemia le gafa la i Tulafono, a o ai o le fesili, o ai lea saofai i tua, a lea ua i lagona lelei. A ese faigofie ana faapea, aua a faapea foi o au ia mo se faataitaiga, ou te le moe lelei i nei mea. Mafaufau pea le Alii e alofa mai. A po o a la ni fautuaga e aumai e i latou e i ai le tomai faapitoa lea i Tulafono, e le faapea o tagata ola uma e tatou malamalama lava i mea nei o loia ma suesueina foi, e sue lava ni auala foi e mafai ai ona toe talua le Tulafono, a o la e iloa lelei e sese le mea la e fai. Ia, pei o mea lava faapena e aoga e fesoasoani mo tatou mataupu, aemaise manaia manatu ua faaalia. Ioe. Aemaise foi o le faafogafoga a tatou paaga tumau. O le fesili la lea e fesili mai ai Matuasega nei taimi, mai RTS, o le a la le tali a le Palemia pe a uma le faamasinoga o le case lea Mareva, ae malo mai, o fea la o le a alo i ai? Ua fai ma masani e le Palemia le lafi i tua o pili ia e tolu. O pili e tolu lea lea ou te faatalitali se i ma talanoa ma le Afioga i le Taitai Sili, matua tele lava le alofaga a Tamaitai Palemia o lo o fai i pili e tolu. Lau Afioga i le Professor, e talu ai ona lea la uma le taimi a o le a le tasi lava le fesili lea na manao lava ou te fesili ai, I knew, e okay. Ia, o le fesili lea, faamalulu atu tatou vasega ua uma fesili agai i nai, ae le fesili i le i le Minisita lea o Vaalele Professor, o lea e na le laulau mai o aitalafu a le vaalele. Ae fiu le HRPP e fesiligia e aumai aitalafu po o a aitalafu. A lea matou te iloa, o aitalafu a le vaalele i taimi lea na tatou talanoa ai foi Professor i le amataga, le, le mea foi lea na tau mai ai e totogi e tatou le, le tupe, tupe i le toe faafoiina le vaalele. O lea la e le malamalama po o fea e sau ai le aitalafu lea, aua o lea ua sau le aitalafu fai mai ua uma ona totogi. Lea la e finau atu le HRPP, aumai le aitalafu se i matou iloa lelei po o fea tonu lava le... Ae leai, na o faamatalaga lava ma le Fofoga Fetalai e sau e pugipugi. O le a se finagalo o lau Afioga Professor i lea mataupu? Le, ou te le i tali atu i le, i le, i le, i le mataupu lea. O le tali foi lea o le fesili po o le a la le mea, po o le a la le mea o le a e fai fiamē pe a faia mai nei ae faiaina. I, ia, saunoa Professor. Ia, o le tali o lava ia. Lea na ou fai atu i le auala lena e tau loa ona tapena le faiga palota. Lua, e tali mai ai, tau loa ona tali faapea mai, e le o au o sa o le tiapolo lea na. Le, leai, e le o au o lou gutu. Ia tali loa le tali lena tali ai Eva, a, ma, ma le tamaitai Palemia, a, e le o au o le gata. A o le upu moni lava ia i le, i le aitalafu, e sao. E i ai le aitalafu tuua, aua e na, i le taimi lena na matou i ai sa, ou te manatua e miliona lava le tupe sa aveese mai le Tala Faatatau o le Tupe la e togitogi ai aitalafu tuua lea na i ai i vaalele ia. Ae ina ua tulai mai loa la le faigamalo lea, ia ona toe siitia loa lea o le o le fuainumera la e togitogi ai le aitalafu. Ia ma i ai lava ma isi vaega na na galulue ai. Ae e tele le tupe lea na toe totogi ai ia le feagaiga gausia lea na fai, ua le tausia, the broken contract, a promise lea na tatou faia. We did not honor it. Lea la e i ai la le tupe lena na, lona uiga, afai e le o e le o taua ma mai po o fea tonu na i ai. Ia, la, o matua vaega uma nei ona o lea i lalo uma o le o le vaalele. I lalo uma lava o le entity lea o le vaalele e tatau ona malamalama lelei ae talosia lelei ia aumai tua le taimi lea o tupe nei ua uma ona atofa atu ona manino lea aua o le taimi nei e le o na o le tala faatatau o le tupe le mea lea e i ai. Ae a aumai loa i totonu, ia o lea o le a 2 3 tausaga le a o le fa, Ou te le o iloa po ua aumai i totonu ni tala faatatau o le tupe ua uma ona faaaoga. The action, ou te le o iloa po ua talanoaina po o le mea e Lea na fai mai e faatoa, le fai mai lea ua uma ona saini. Ua uma ona saini e afina le pe e saini ea se masina o le tausaga nei. A, ia, a lea e malamalama tatou o le tala, tala le tupe toe tasi le tala le tupe lea e i ai i le tausaga lea o le a sau. Ia atonu e i ai se tala faatatau o le tupe. So na o mea ia ua faamatala mai, ua saini, na o le saini lava mea ia, ma masina e saini ai. Ia ae le o i ai se mautinoa po e aumai i le tausaga fou, Professor. O lea sa fesili ai ia Alofa, ia Aliimalemanu Alofa i le fesili lena lau Afioga i le Professor e tatau ona talosagaina e tatau ona aumai i totonu ia le faaaogaina o le o le tupe o le 2020 lea ua i ai, e tatau la ona aumai i totonu le 2021 ma le 2122, na faapena le faasauga maiga o le fesili a le Afioga foi ia Aliimalemanu Alofa. Ia, silafia foi o Aliimalemanu Alofa e i ai foi ona faailoga i mea ia tau seleni. Ia o lea na manaia lava lana saunoaga lena. O lona uiga o le tali a lau fesili, e leai se mea ua i ai i le taimi nei. Ia pei o le faigata lena o le mataupu. Ina lea e le o manino foi po o fea tonu lea e taoto ai ia le totogiina e tupe ia na faaalu lena na totogi ai ia le feagaiga lena ia ma le aitalafu lea e togitogi pea. E tatau lava la ona aumai i totonu, ae manaia lava le fesili lena foi lea fesili ai toeaiina, e Toetuisili, i ai po ua aumai i totonu ia le suesueina foi lea ma ua uma ona saili faamaonia le tausiaina o tusi audit o tausaga ia talu ona tulai mai, aua manatua o le HRPP la ua umauma. La ua se i vagana po o a nisi tausaga lata mai, a la ua ona iloa ai loa lea, iloa tonu ai loa lea ma faamaonia mea nei. Ia ae o lona uiga, afai aua o lea ua toe tasi le tala faatatau o le tupe tele lea e totoe, ia talosia, talosia ia oo mai aua o lona uiga e ono oo atu e le i. Ae aemaise foi la, ona o lea e fai suesuega a le forensic audit, aua o le isi lava lena mea. Ia lea tele lava le faaletonu o le mea lea ta te faalogologo atu ai i ai. I le agai atu i luma, ia aemaise foi la tupe alu ai. Ia ae talosia ia, e se o lo o i ai lava Mose ma le au perofeta. Ioe. Tatou ia na o ni auauna le aoga, ia e kofua le tagata ia ma si ona pausisi, ia ae mafaufau pea i le Atua i lona alofa. Ia aua e mavae atu tatou, ae faaauau pea. Ia le i se manatu o nisi o le Palemene po o a ni galuega e oo lava i pulega a alii ma faipule, e oo foi lava i Ekalesia, ne i te i ua isi se i sana faavavau i mea nei, e leai. Malie lava. Ia, a oo lava ina i taimi e te tulai ai, e te alu lava e tuu uma nei mau mea. Malie lava. Ia, ona faamasino loa lea o e tala faasolopito, e aooga ai ma aoao ai a tatou fanau i mea nei. O mea uma nei na tupu i Palemene ma lenei faigamalo tulai mai, o la e faamaumau uma o mea nei e aoao uma ai ma suesue ai ia tatou fanau ma isi tagata mai isi atunuu popoto e mai fia malamalama i mea faapenei. Ia, o mea la na e tatau ona malamalama lelei i ai ia i latou nei e le aua ne aua ne ne i foi lea solo tuufau ia faaiuga fai. A ia fuafua lelei i le uta mamao ia ma le masusuga o le Agaga Paia, ia ona maua lea o le filemu. Ia pei o le fesoasoani atu Malo lena atu. Le saunoa i lau Afioga i le Polofesa. Ou te momoli atu foi le faafetai tele. Ou te talitonu foi lea ua oo i le siui o le tatou polokalame, ma o lea ua pasi ma le 4 minute. Toleafoa e le toe taliaina ni tou faafesili mai le tou vasega, o lea foi vaiaso. Matolia foi lava o le mataupu lea o le mataupu maualuga lea lea i le atunuu i le taimi lenei. E talosaga atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia tuu mai lava sina 5 minute o le mataupu lenei. Ia e le mafai ona tuua atu le Afioga i le Ai se isi Professor. ke ua faalua ona kuli fafo. O lea na matuai tu ai i luga le Fofoga Fetalai e kuli i fafo le Taitai Sili. Ioe, o le mataupu lea Afina lea Professor, te manao e oo i ai sou saunoaga. O le tulaga lea lea na taua e Laauli i totonu o le fono, pei o le tasi lea mataupu e sili lava ona lagona ai le faanoanoa, lea na ia taua ai foi le le alo o le Taitai Sili ia Malie Fina lava. lea Leasiosio, fai mai Fina le e finale o le Palemia lona tuaa, a la e foi e fai lau tusitusi, conflict of interest. A lea foi la e finale sa saunoa le afioga le Taitai Sili, a alu toe faafoi uma mai fale o le falefono le na e alu kala, ma toe faafoi mai, ia ma lau mai lona gaoi, gaoi i totonu. Ia, o le mea la lea e tuu atu i ai finale, o le fai mai le matou vasega, o lea e i ai foi le susuga i le failautusi a le fono sa i ai, ia Tiatia, e tatau foi ona ave lona sue i le Tamaitai Palemia. E le tusa ai foi le matuaga lea na ese foi sina foi ia tamalii, ia aemaise foi ia le Susio, tau foi sau e ave lona sue, leaga lea ua tau pea i totonu o le Palemene, ia tuuaiga nei, ae le sao. Ua o Fiame sa saofai ai le. Ia, malo lava le onosai, ia se i tali mai le afioga i le Polofesa i le mataupu lea ua faakiga taliga le saunoa soo i totonu o le Maota. Uiga lea i le alo o le afioga i le Taitai Sili. Talofa Professor. Ia, ia. Pei lea ua avatu atoa vaega ia e finale ia i faaiu o le tatou polokalame. O lea foi la lea ua manatu, ua tatau foi la ona aumai se sue a le Suesue e ave i ai i le Tamaitai Palemia, a lea foi ua faamalamalama e le Tamaitai Palemia le iuga o le faamasinoga i totonu o le Palemene, leaga e le i tuua atu se sui o le HRPP faamolemole lau uma mai le iuga o le faamasinoga, o la e misi le soli faavae soli tulafono. Pei la o mea ia nei lau Afioga Professor e faaiu atu ai le ta faasoa ma lau Afioga. Le a sou finagalo i ia mea e fa? Le vaega muamua, o le faapea se saunoaga foi lea na tuuaia ai ia toeaiina la i si ona alo ia Leasisio ona o le ona o lona atalii ia, a o lea foi e Palemia ia, aemaise la o o le o i le faatumutumuga o le tupe. Ou te manatua ona e tupu le mea na ou te manatua na e le i ai Tuilaepa i le taimi na fai ai filifiliga. Malie la. Ou te manatua na tulai toeaina ae fai e Minisita, e Minisita ma O Fiame sa i ai. Ia, ioe, latou uma lava. O le faaiuga la ia, ia o le faaiuga lena, e vaega muamua lena. E oo foi i au ia na, sa i ai foi au lagona foi ia pisipisia foi lava na i ai i lena taimi, e tusa lava po o le a le faaiuga, ia ae ona o lona atalii. Ae i le agaga mama ia e faamaoni, e leai se mea la e pule ai fua, ona o la e aafia ai toeaiina, ia ae ona o la e ua tele le tomai, ona o le tele o taimi na o i ai, e avatu e taitai atu e foi lea e Oscar e Leasisio ia lana Matagaluega la e faamalamalama. O taimi uma ou te fesili ai, na matuai ou faamalieina lava. E ona e ou te vaavaai pea mai lo'u mai ia te au lava ia o au o se faiaoga ou te aoaoina ma ou matau i le ma i le tomai ma le malamalama o le alu atu toetoe lava alu atu ia Oscar ua tauloto uma ia le Tala Faatatau o le Tupe le Tusi Paia lea. Malie la. I le mo'i lava o lau molimau lea ou te fai atu. Ia, ou te le i vaai la au ia i le isi itu, a o la e sa ou vaai agai i le faatinoina o la e nafua lava i totonu ia i le Minisita lea na i ai, ia ma o le agavaa. E le o i ai la se taua tele i te au o le mea lea o le conflict of interest aua e le o aafia. O le manatua le taimi a o tulai ia ia e Se foi vaega o le vaega la lea lea e mafua ai lona fesili a Professor, ona o le, o le Tulafono la i ai, i lalo o le Tulafono la i ai, e agavaa e tusa lava po o le a se tofiga lea e te i ai, a o la e i ai ia se agavaa i lou atalii lea e fina le i totonu o galuega a le Malo, o la e lava e agavaa. A, pei o le mea lena lea, lea e tupu ai nei le sese, pei o se vaisu a Laauli le oso i mea nei, ia, i luga o lona faaleagaina. A, Professor, faaauau le saunoaga. O le, o te manatua ina ua tulai Kennedy, a, e mea lea foi o le tala a Kennedy, a, ia o matua foi la e, o tama e popoto uma, ia ona uso foi ia, aua e matua le toalua le lena President, a, ia, ae o le isi sa tu, o le lima taumatau lena, a, o Kennedy foi le isi ona uso e loia, mea ia, a, loi sili ma mea uma. E leai la se mea o i ai e le i vaavaai tele i tulaga na ia le conflict of interest, aua la e malamalama lelei, o le fautuaga lea e aumai, ma e aumai foi le fautuaga o la e po o lou atalii po o lou uso po o ai lava se tagata e tau atu po o le uo foi. O talitonu lava se fautuaga la e aumai i le agaga mama ma le alofa ma le malamalama foi lele mea e tatau ona fai, ia, aua e te le faatasi foi lava o le mea e tatau ona fai. Lona uiga la, e le se mea o popole fua aua o lea e tupu lava. Pau lava ina ia aua o le tatalo, aua o tatou tatou te vaivai uma e le atoatoa. Ia aua ne i pisia ni a tatou faaiuga fai ona o le sootaga lea. A ou te talitonu, e le faapena le toeaina. E le faapena i le tulaga lena. Ia ona toe faasolo mai loa lea i le mea lena ia Laauli. Pei lava na fesiligia ai foi, ia, e i ai lava le aiatatau ia i tagata uma lava e o ai i o i le faamasinoga. Ina ua aafia i mea faapenei, e oo foi lava i le failautusi muamua sa i ai o le fono. E i ai lava, ia, ona o le latou lava lagona ia e faamagalo, a, Malie lava. Ua umi, ua, you know, tuu atu i le Atua ia, a, you know, let go, let God, a, ua move on, a, ia, lea la ua tatou vaai atu nei na o puapuaga lava mea ia ua Malie lava. Ia, e, o isi lava ia tai pei la o le Loia Sili lea sa i ai, ia, ona o la e lava o lona ia talitonuga ia, aua o ia lea sa tausia Tulafono ma mea i le le tele o le o le le amiotonu o le mea na fai. A, lea la ua manao lava ia e faataunuu fuafuasina. E le afaina, a o le tatalo le avanoa Toleafoa. La e le avanoa e mafai ai na, e iloa po o le avanoa na e uma mai loa le faamasinoga a le Tamaitai Palemia, te i ua ua laku foi le isi mea. Ia, o Ia, ngā lai, i. Te masalo ua iloa foi po ua uma ona fautua iso i le ao. Tia, a. E whamagalo e ese mo i leo tau te iloa uma e oo foi la i le i a Tietia, aua e lelei tele foi le maua va ia ma siuso ia Tietia ona o le taimi la ia. E te iloa lelei ai le tamalii foi ia i ona a tulaga e taoto ai. Ia ae e avanoa lava le faamasinoga pe a faapea ia au te masalo ua uma lena taimi. Malo, faafetai i lau Afioga i le Polofesa. Ia, sa saunoa lava ia a le asiosio i le aso o lana faamavaega lea sa fai mai i luga o le TV, na te le manao e ave le mataupu lenei i le faamasinoga, e faamagalo i ai. E talitonu e sao lau saunoaga, masalo ua uma ona fautua ona e sau ai ma le siusiu o le faamatalaga a le asiosio, ia o tupe foi a le tatou atunuu e totogi ai nei mea, ia mea e faamalie ai ni tatou tupe. Ia ae e manaia lava lau saunoaga lena, ia faatea, faagalo, ia ae tuu atu i luma o le Atua. Ia ae mo lenei taimi lau Afioga i le Polofesa, ia e fai ai ia lou leo ma fofoga taumolimoli o le mamalu o le atunuu o e fiafia e faalogologo i le tatou polokalame i Aso Toonai. Faafetai ai foi i lenei aso ma le tatou polokalame. Te mimita lava taita pe a oo mai le Aso Toonai, ia pei o i o le a faalogologo ai le aufaitofa ma e fiafia i faalogologo i le mea moni, ia e tatala mai ai foi ia le avei foi ia po o faamanuiaga foi a lau Afioga i le Polofesa, ia e faamalamalama nai mataupu o lo o vevesi ai ma nunumi ai le faafofogaaga a le mamalu o so tatou atunuu i se leo faigofie ma se faamatalaga faigofie. E momoli atu ai le faafetai tele mo lenei aso. E te le iloa pe te avanoa mo le vaiaso fou, ia e pule lava lau Afioga i le Polofesa, e tuu atu lava le avanoa ona o lenei foi masina o le a amata, o le masina paia lea mo le Ekalesia Metotisi e ala i ana usugafono. Ia, tau ia ina ia faamanuia le Atua i lau Afioga i le Komiti Tumau, maua sou finagalo aua le tapenaina foi o le usugafono a le Ekalesia, ia aemaise foi le Afioga i le Peresetene ma le Peresetene o le Auuso Fealofani, aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi, puipui ma laveaiina le usugafono mai faigata, ia aemaise foi o mala oso faafuasei. Manuia foi lenei vaiaso i lau Afioga i le Polofesa, alofa atu foi i le faletua ma le nofo a alo. Ia avatu le avanoa e te faatofa mai ai, ia ma tatou taumavae mo lenei aso. Ia, faafetai, faafetai lava Aionu. Ia, o lou fofoga lava ia e taumolimoli ia lua sa seelua e le gata foi lea, ia o le o le o le o le alo foi faasino ia Toleafoa i le Tapaifalesila ia mai. Ia, o le isi vaega muamua, ia, o te o le ou usufono i le tausaga lenei, ia, ona o le matou sa fai lava le lotu i le Aso Sa, ia na fesili mai te au le matou le failautusi o le Ekalesia. Ia, sa ou fai ai foi lea ona o lea e tele tusuagia lea ua ou le avanoa ai. Malie lava. E leai la se mea o i ai ia, ae i le taimi nei ia e faaauau pea, ia, ae avea ia lenei taimi e toe e fono faapipii ai foi se lagona faamaualalo ma le faafetai i le paia ma le mamalu o le atunuu, tama ma tinā matutua o lo o tatou feagai pea ia ma le aufaigaluega a le Atua, ia ma le toatele lava o lo o mafai ona maua se faamalologa ia po o se faamanuiaga foi e ala i le tatou tuualalo. Ia, pau lava o lea, ia e faaaoga o tatou ola e fai ma molimau, ia maua ai se viiga o le Atua i mea tatou te faia ma tatou faamaualalo. Ia alofagia foi lenei vaitau ia Samoa ma ona upufai, ia o fonotaga foi a le Ekalesia Metotisi ma isi Ekalesia, ia limataitaiina pea i le mana o le Atua. Ia, o lau soso atu lea i le agaga faamaualalo, ae tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Ia, faasilasila ia. Soifua ia lau Afioga Perofesa. Ia, malo lava le faafogafoga mai le mamalu o le atunuu, e le gata foi i usugafono a le Ekalesia Metotisi, ia a o le usugafono foi a le Ekalesia AOG, i le susuga foi i le faafeagaiga ia Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii, faapea foi ia le susuga ia Pastor Tuilaepa ma le faletua, ma le faletua ia Faiupu, ia ma nisi o mamalu o le atunuu ua le maua atu outou o lo o feagai foi ma usugafono i Samoa, ia faamanuia le Atua, faigamalaga i luga o le ea ma luga o le ala, ia faalaolao peau o le ea, faapena foi na lago lelei ia peau o le ala, ia aua le taitaiga o le usugafono ia taunuu ma le manuia i maota ia pei ona atofaina, ia maua foi ni outou finagalo aua le usuia o le fono a le Ekalesia, toatele se au aiga o le Atua i le Malo e faavavau. Faamanuia foi le Atua i lenei aso ae toe ki mai lau laau i le, i le tatou polokalame nanei i le afiafi. O le afa o le 3 i inei i Ausetalia e amata ai, tapenapena ai foi ta le 4, ia afio mai le Afioga i le Taitai Sili, uma le Taitai Sili, soo ma le hero o le tatou polokalame, ia ona e le avanoa i le Aso Sa, tatou toe eva ia nanei, ia ma faauma ai foi tatou tala e tele. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa, lou atunuu pele, ae se i ou afio atu lau afioga i tai o i Lilyfield i le mea lea tatou te mafuta ai i le Aso Fa, ia tatou toe feiloai ai foi lea nanei. Soifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.